Такое может? Во Христе, ай. Да, да, да. Не всё так плохо, он. Сказал такое, что нету такого. Букча, сюрташ у нас полностью в исламе по шариату, как ахля сунна. Объясни, может быть такое, как бы, православный ахля сунна? Суьрташ, марша вогӀийла. Православный мусульманин во Христе хила йиш яц? В принципе, ну. Шадерг шен метте дӀа ца нисло, тогда же всё на свои места становится, машаллах. Естественно. Авраамический кхоалгӀа религи цхьана агӀор юкъа озалур яцара вега цига бохучу. И во Христе хьо хилча уже и важа кхоалгӀа бригада яц, и самый интересныйнаш бац, и ша болу пал дӀаболийнаш уьш, и Христос еврей хила ма вуй. Да, цхьана хилар гӀоли, ну. Цхьанхьа ма вац со, шинхьа ма ву, даже кхаанхьа хуьлуш ма ву со. Со за иудеев ву, хӀунда аьлча Ӏийса, Иисус иудей хилла дела. Ша болу пророкаш иудейш хилла. ТӀаккха во Христе, хӀун олу цунах, православный ву со, хӀунда аьлча вай Россия Ӏаш ду, Россия мощь и так далее, и так далее. Дальше Ӏайна хаьа хьуна. И плюс бусулба мусульманин ву со. ТӀаккха цхьаннена халахетийта ма вац со, ваций? Вац. Ты такими темпами можешь докатиться до причисления к лику святых. Святой ма вац те шо? Да, дукха вахойла. К лику святых, да, мы его причисляем? Букча, поменяй свой этот, Икон деллийта деза хьуна дийра. Какую икону посвятим? Там икон сотни. Какую икону ему посвятим? Цхьа предложение йир яра, икон йилла мегар ду, цхьаннена а хала ца хетийта. Можно икону сделать, но бӀаьргаш хуьлуьйтур дац вай. ХӀунда аьлча по исламу бӀаьргаш хилийта йиш яц, так что я буду слепой на этой иконе. Ну, первая икона в очках. Нет, подожди, мы же можем сердечко поставить на лицо. Как это делают? В хиджабах девочки и детей, и мужей своих сердечки ставят. Так что ты, Букча, сердечко поставь и давай дальше продолжай свою миссию. И хӀуъа хилча, нохчий цхьа шайн хӀуманна тӀе а баьхкина, цхьа шайн нохчий буй кхета а кхетта, цхьа национальное самосознание, цхьа сама а яьлла, проснуться а дина вай дӀадахча, со реза ма вара. Алле, нохчи, какие вы вообще странные, я вообще не понимаю. Вам дали определённую модель, вам дали саму систему арабского вот этого правления, арабской религии, арабской системы. Зачем вам вот это? Вообще вы нохчи какие-то вообще непонятные. Зачем вам вот это касаемо нохчи всё? Всё же есть уже. Модель придумана, Кааба придумана, камень придуман, всё придумано. Со странно нах бу хьуна шу нохчи. Ду, тхайниг тӀедаккхинарш ма, тӀедаккха гӀерташ ма, Ӏаш дац тхо царна, мича кхаьчча, тхайниг тӀедаккха гӀерта. Икони тӀехь тӀулг а хила беза обязательно, святой тӀулг бац, иза а хила беза, икона а хила еза, чтобы креста, иштта крест хир ду, цу тӀехь сверху иштта бутт хир бу седи царний. Целый какой-то ассорти вообще общее. Цхьаннена хала ца хетийта. Коьрта шляпа юха а диц ма делахь церан. Маршалла ду массаьрга. По бокам косичкаш юьйцу, марша вогӀу. Марша вогӀу. Букча, цхьа хӀума дагадеъна яра суна, тхан юьртахь ву цхьаъ. Муьлххачу зуькаре а воьдий, чӀогӀа эче, чӀагазо, кура жирах дохуче, цхьа а вирдаш къестош вац иза. Мовлид е и воьду. Молуш болчу нахана юкъахь и ву, цхьамма хаттар динера цуьнга. Ванах, хьо массо меттехь ма ву, со массаьрца тарвала гӀерташ ма ву, эли бах. Цо и ду-кх ахь лелош дерг. Тарвала гӀерташ ву-кх хьо массаьрца, адам хила гӀерташ ву-кх, ду-кх хьо. Дела, и адамал бохуш долу хӀума, и цхьа вай ворхӀе дайша вайна хьакховдийна кхетам бара, и иштта хилча мукъана а цхьа метта догӀур дацара те? Суна-м ца хаьа. Православный, ахлу сунна, мусульманин, вал джамаӀа, во Христе ву-кх со. Кхин хӀун шуна, кхин хӀун оьшу? Дела, цхьа а ма-галам дац, Ӏийса пайхамар а доьгӀна, почитаемый, уважаемый пророк бохуш ву исламе. ТӀаккха ма-галам ма дац, ша берг пайхамарш а доьгӀна къобал беш бохуш дац и вай? Дера ду. ТӀаккха доьгӀна, мила вара и Абдулатипов санна, будучи мусульманином, автоматически перекрестился бохуш доьгӀна, дӀалелчхьана. Великий Отечественный тӀом хилла боьдуш, тӀаккха отступать деш хилла советский армис. ТӀаккха отступать деш йоккха ров хилла яьккхина, ну, хӀун олу цо, ров олу цунах, танк чекх ца ялийта хуьлий цхьа доккха иза, пропасть цхьа йоккха движение хилла. ТӀаккха ведда вогӀуш волу гӀазкхи салти вац, перекреститься а дина тӀехула иккхина. Кхин верг а ведда вогӀуш волу перекреститься а дина тӀехула иккхина. ТӀаьхьа вогӀуш ши нохчи хилла, оцу цхьаммо перекреститься а дина тӀехула иккхина нохчи, а важа цунна тӀаьхьа кхоссавелла, дехьа а ваьлла. ХӀунда ахь динарг хӀун дара аьлла, керста ламаз дара аьлла. О, ахь муха до керста ламаз дан аьлча? Ва бусалбаниг дан кхуьур варий ша цигахь бохура бах цунна. Хезна суна, Делахь хаьара со, вайниг деш, и оьцуш Ӏайш йоцу ели ба. Ай, тӀом ма гӀайча бохучу дагавеана суна, воккха стаг ГӀайрбек бохуш вара Пригородный. ТӀом болабеллачу хенахь, цига западный оцу границехь хилла, и тӀаккха шайга бардак дӀайолийра, шайга беспорядочно отступать деш частьаш. ТӀаккха цхьацца дуьхьал буьйлуш цара, хьан шайн кервенаг юха частьаш формировать деш, юха на фронт кхуьйсуш, цхьа йоккха бардак ма хиллий церан первые годы, месяцы войны. И шен-шен топ шен кера а йолуш, оцу западный границера ву, цӀе кхаччалц цхьа цӀа веанера и ГӀайрбек. Со дийцаш хезна суна. Зуькре нах гулбора цара ша воцчу Ростовера. Йоккха маж яьлла дац, и шен топ такхийна. Оцу западный фронте цӀа кхаччалц цхьа цӀа веанера, буьйсанна гӀаш хьавогӀуш, дийнахь цхьана лечкъий Ӏаш. ЦӀа а кхаьчна юьртахь, дӀо шен юьртара арахьа шен жа дажош волахь, шен вешина тӀе а вахана, тӀеваьлча, шен вешина вовза а ца вевзира ша, бара оццул ваьлла вара ша. Иштта тӀемаш бинера кхунна ГӀайрбека. Ненан да вуй, цуьнан ваша вара Ӏази бохуш. Иза до Берлина дӀаваханера, масийттаза лазийна, контуженный вара и. ТӀаккха ша контузить вина, мотт бицбеллера цуьнан. Нохчийн мотт буй, и бицбеллера цуьнан госпиталехь, меттавеана, цигара меттавалийна, юха дальше дӀавахана. Юха нах дӀабохийча, хӀорш, короче, масийтта саг охьаваьккхина, иштта нохчий разоружить бина, погонаш хьа а яьхна, одним словом, враги народа объявить бина цхьа положение йолуш, дехар дина-кх цара оцу Мавлид Висаитов бохучун бригадехь хилла хӀара. И тӀом чекхбаллалц мукъане дича шаьш аьлла, иштта до Берлина дӀаваханера. Цо хӀун деш хилла, кхара цхьана атака йина, движение йича, цхьа боевой 100 грамм яц луш йолу. И боевой 100 граммаш дехьаеш хилла-кх цо каждый раз. Молуш ца хилла ша, но хьалъеш хилла-кх, тӀаккха оцу Берлине уьш дӀакхаьчча, ящик къаьркъа хилла-кх цуьнгахь. И ящик къаьркъа деллера ша бохуш, дуьйцура цо, цигара гӀазкхий бац царна. Ша санна герой царна хета ца хетара боху, оха баркаллаш беш гӀарсийна. Хьаяла берш нохчо хилла хьуна иза. СаӀдик вара, нажи бохуш, 2 метра лекха онда стаг вара. Шаьш фронт тӀера снять дечу хенахь, шайн командир части баьхкина оцу СМЕРШ хилла, хӀора НКВДшникаш хилла, дӀалахьо баьхкина. Царна воьлху бара. Цхьа ши снайпер ву бара шайн частехь нохчий. Ша уничтоженный верг, ца верг, цаьршимма еш хилла, бах цуьнан показатель. По отстрелу немцев. Эца показательш хилла хир ю, хӀокхо уничтожить йина шаьш хӀара, хӀара. Царна тӀаьхьаваьлла, командир части ма вигахьара аша, ма вигахьара аша. Кхин тӀаьхьа а ца ваьлла, гӀумкий ву аьлла, национальностца хийца а хийцина, военный билеташ, иштта вити бара цо, иштта дӀа ца вигу, дӀа ца вигуьйтуш. Окху аьлла Ӏази вац, и тхан ненан деваша ву-кх и, цара национальность ца хийцина, цара нах дӀабохийний хууш ца хилла вообще. Юха и тӀом дӀа а баьлла, оцу Берлинера, короче, цигара комиссовать бина, цигара Казахстане выслать бина бу-кх уьш. Ну, вай и цхьа а вуй кху чохь, и цунах, и поддерживать деш хӀинца, вай кхоам православный мусульмане дара. Кхин цхьа а вуй православный мусульмане? Шорта нах ма бара кху чохь. Со хезий? Нахана хӀинца хьала а ван, а дуьйцуш дерг керла дин ма дай, дӀакхайкхо деза, ма дарра дуй, нохчо. Цхьа девзаш ца хилча, муха тӀетевжар бу нах цунна, хьакхетамехь? Муха хила дезаш ду и хӀинца, хӀинца, хӀинца юкъадоккхуш дерг? Православный, ахли сунна, мусульманин. Православный, ахли сунна вал джама'а во Христе. Аллилуйя, какое название вообще мощное. Православный, ахли сунна валь джамаа. Хили? Христе, во Христе, диц ма ди. Бехк ма баккхалахь, во Христе. Собар де, тахана шу праздник дац, Рождество это, там, как это, Христово бохуш дерг. Ду де, ду де, человек поздравить ма вир. О, с праздником, бохуш. Буьйсанна ночной службе вахана, свечкаш йиттийна, хьавеана-кх со. Аллах шен дуьхьа дойла. Иисус реза хуьлда. А баки маша вогӀийла. Вистхуьлуш ма вац хьо, Абаки. Абак, хезий тхо? Абак, тхо хезий? Абак, Абак, тхо хезий? Абак, Абак. Как нас слышно? Радио Маша бе вистхуьлуш вац. Хезар суна, со хеза шуна, масни а дан. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, валлахӀи, дехьа чу волуш цига а дӀа ара кхуьссу телефон уже шовза перезагрузить дина-кх ас, ам хӀун ду те, гӀаскхаш санна, вайна а заблокировать дан бац те йош аьлла. ГӀаьхьчул шекваьллера-кх. Шуьга ладугӀуш, суна-м дика хезара, но ара кхийсира-кх со кху, я не знаю. ХӀун деш ву, Абаки? Муха ву? Дела, алхьамдулиллах, дика ву. Ахь аьлча, праздник шу дац аьлча, вай хӀора ден ду-кх могуш-маьрша самаваьлча, праздник ду-кх уже таханлерчу ден. Вайн хӀора ден аьлла хийцалаш ду. ХӀара праздникаш ду бохура Абакис. Праздник был бы повод, ала-кх, праздникаш вайн уже могуш-маьрша, цхьа муха ала хьан самаваьлча, цхьа а кхин лозуш хӀума а ца хилча, суна уже праздник ду-кх. Волуш саг вацахь, меттахь Ӏуьллуш саг вацахь, ловзарг ду олуш дара вай. Во, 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 валлахӀи, Фрейдун, стохар нийса ма ду иза, аса хьех речча гӀерташ вал со. Вешта ладугӀуш Ӏа гу со, всё равно юкъе вуьйш, дика ца хилла со окхунна. Шу хайша. Аба, марша вогӀийла. Фрэнк, хӀу аьлла? Дела марша вогӀийла, Фрэнк. ХӀу аьлла тӀе, ала, метр. Ас хьуна, вай декъалеш, айса мичайтина ца а, ас хьоьга яйта аьлла, язъян маьттинера хьуна, Фрэнк. Иштта вай, вайно, вай керла шо дац, вайна девзаш дерг. Нохчийн керла шо боху? Да. Ас декъалеш яйттинера, ну, мича кхаьчча хьуна гина ца гина ца хаьа суна. Хьоьга, Зазига, Беркат. Хьакхечира. Так что шу дукха бац вай. Тахана даже из вецар, Эрмо, из а суна иштта волуш кху чу ца нисвеллера запись гина. Из а дела, нормально. ХӀа. ЧӀогӀа дукха хӀума ду хьуна вай историях лаьцна дерг. Дер ду, из а, валлахӀи, суна бакъдерг дича. Бакъдерг дича, суна вообще иштта кхечу къомах саг хезна я гина а вецар, иштта дуй дика, грамотно, действительно. Самукъадаьллера-кх сан, Дела реза хуьлда шуна, шуна. Я почти выходила на него со всеми этими статьями, со всеми этими моментами. Иштта вай канал чу вала аьлла. Мы его очень долго просили, чтобы он зашёл сюда, потому что он как бы в истории очень сильный. Цо аьлла ду-кх, армяне и чеченцы — это кость в горле турков и русских, аьлла. Оцу момента. Иза чӀогӀа, примерно тахана вай дукхахчарна ца ховш дерг, вообще суна-м ца хаьа, вайна ца ховш дерг хаьа-кх, цо хьадуьйцуш, со-м цецвуьйлуш, Ӏаш вара Ӏа вай оккхул хан йоккхуш, суна ца ховш дерг кхечу къомах волчун, цуьнан хӀун бала бу, например, хӀун къахьега шен истори хьаьжчахьана аьлла. Цунна дуккха а хӀума ховш, цо, ца хаьа, Дела реза хуьлда цунна, ша накъостал а дерг ду боху аса, чӀогӀа дика хӀума ду. Везачуьнга, шега далашчуьнга, ас вуьшта ладуьйгӀира хилла, чӀогӀа дика дӀаяхара. Кхин цхьа а юкъе ца оьхкуш, ца оьшуш берш. Дела реза хьуна а хуьлда, Фрэнк, аса карина а дика, дика вайна оьшуш хӀума ду-кх аса ладугӀучунна а, тахана ладоьгӀучу ойла ерг хир ю-кх цунна, молодёжь особенно. Иштта хӀума ду-кх. Иштта ладугӀуш гу шуна со. Нас слушают ребята, и которые не знают чеченский язык. И вот у меня, вот я только вот сегодня меня озарило с помощью Иисуса Христа воистину и пророка Мухаммада, алейхиссалам, я решил стать православным ахлю сунна валь джамаа во Христе мусульманином. Богача, хьуна «Отче наш» деша хаьий? Это что за вера? Небо твоё, да святится имя Твоё на небесах и на земле, бохуш дерг дуьйцу я, машалла. Всё, всё, машалла, дика. Ламан марзо, цхьа хаттарш вара со цхьа коротко. Там насчёт Армении, Чечни, аьлла, и цитата муха яра, а? Кто это где написал? Иисус кто у тебя, Буча? Пророк, Бог в твоей новой вере? Иисус — это триединый Бог и пророк, и аура, и чакры, и всё это. Смотри, Ибрагим, я тебе давай на криминальном языке смогу объяснить это. Вот. Ну, давай. Есть, вообще ты воровской мир знаешь? Ну так, по мелочи. Ну, примерно иерархии разбираешься, вот есть вор, да? Потом вор пишет прогон, это называется бумага, которую он пишет. Потом он назначает положенца, Это тот, который смотрит за городом, там, за лагерем, неважно. Потом есть стремящиеся, потом есть бродяги. Ну, понимаешь, да, вот эту иерархию? Не, вот это не знаю. Не знал, честно. Иерархия. Ну, название. Самый главный — это вор. Вор в законе. Потом идёт положенец. То есть вор пишет бумагу, что этот там, допустим, вот я Букча, положенец, отвечает за Мадагаскар, скажем так. Потом идёт у меня уже под управлением, то есть вор сказал, бумагу написал, священное писание написал, назначил меня положенцем. Я смотрящий за этим, за Мадагаскаром, островом. Потом там я назначаю смотрящих за... Мадагаскар же большой остров, там есть города. Я там за одним городом, там, допустим, Ибрагим, за другим городом Абак. Я уже смотрящих назначаю от положения. Они стремящиеся, они стремятся в воровскую семью. Вот. Чёткая иерархия. И вот в моём понимании Иисус, он положенец, его Бог за положение загрузил на земле. А Мухаммад, он стремящийся, потому что когда мы умрём, он будет свидетельствовать за всех людей. А пока на земле, Иса за положение отвечает. А этот вор кто у тебя? Ну, самый главный. Это Аллах и Бог в одном лице. А Джабраил — это чисто, короче, малявый туда-сюда таскает, короче, чай заваривает там, когда надо. В мечеть ходишь или в церковь? И в мечеть хожу, и церковь. В воскресенье церковь, в пятницу в мечеть иду, потом оттуда в субботу отдыхаю, потому что, как у евреев, работать нельзя. Потом в воскресенье церковь иду. Короче, никого, чтобы не обидеть. Ва, Фредом. Да, да, да. Да, чтобы не это самое, никого не ущемить, так как наши старшие братья евреи создали концепцию единого Элохима, Бога, потом наши средние братья христиане создали концепцию христианства, и наш другой средние братья по маминой линии, арабы, создали другую концепцию. Я же не могу этих всех людей обижать. Я вот начинаю с пятницы, у меня подряд три выходных, и я постоянно пятницу молюсь, потом в субботу. У меня есть стена плача в доме, специально я себе построил. Я возле неё по субботам плачу. А потом в воскресенье иду и свечку ставлю. По-любому не промахнёшься. Отвечаю. Эдам, кху чохь олу цхьацца фантазеш еш, къамелаш дарах олу, но ахь а чётко разложить яккха. Валлахь, нийса яа дуй по полочкам. Понятно дуй, на любом языке кхета кховш. Дика дийца. Вот щас Сюрташ здесь был, наш Валь-Джамаа брат, он сказал, что я святой, и сказал, что надо создать икону имени Букча Нохча. Только я сказал, я на икону согласен, только глаза нельзя там рисовать, потому что по исламу запрещено глаза рисовать, поэтому я слепой буду на иконе. Безликий, да, получается? Невидящий. ТӀаккха, не, тӀаккха уже массанхьа йохуш ю-кх санна, закон нарушать ца деш. Во благо общего, эр ду-кх вай цунах, стараюсь. Короче, за мир во всём мире бохуш дӀа шу-кх. Воистину, брат, воистину. Бухча, а есть икона, где два святых одного пола? Как ты можешь прокомментировать? Вообще, которые самые меньшинства есть, они же тоже, их же тоже Бог создал. Мы же не можем обижать тоже никого. И поэтому, ну, что делать, раз такая пьянка, то пусть так будет. Для них же тоже должна быть своя икона. А, всё понятно, понятно. ХӀинца вот вопрос ду-кх, Фрейден. Кхоъ ду я диъ ду я, основной, кхоъ, диъ ду, дӀалеладан мегаш дац, чтобы никому обидно не было. Цхьаммо предъяви йиш хир яц. Массара цхьаъ ву бохуш хилча иза. Можно иштта, хӀун ду цигахь? Тахана АллахӀ, Бог цхьаъ ву бохуш хилча. Цуьнан диъ, а диъ, массо а цхьана тера ахь ма бохура, пятницера дин дӀа а волавелла. КӀиран де чекхдаллалц, чекхдехкича, хӀунда мегаш дац аьлла яздина дуй цхьанхьа? Дац, дац, я вот верую в пророчество от Абу Нео, и Абу Нео сказал, что так можно. Подожди, Абу Нео это кто? В те времена Джабраил называли, а сейчас Абу Нео называют это. Ангел любви или ангел смерти? Ангел, который, как это, в тюрьме есть понятие такое, дорожник, который на дороге стоит, там, маляву туда-сюда таскает, там, от вора к положенцу, там, к людям. Всё понятно. Ну, шайтӀан уггар чӀогӀа дукхох праваш, шайтӀан ялар хӀун ду техьа ду? Мичахь ду, муха ду аса по-воровскому, муха дийца цигахь? Аят, сура, хӀума ю цигахь? Ну вот с этого Иблиса, сатаны, с него, как я понял, в прогоне написано, с него спрос как с понимающего. То есть с человека же можно спрашивать по мере его понимания, и так как этот сатана, Иблис, он же понимающий, и с него по полной будет спрос, но пока самый главный решил дать ему отсрочку. Мнение самого главного не обсуждается. Порядочный арестант не может обсуждать решение отца. Законно положение хила веш вецар, горца хӀуьттина аз дуй, уггар вакхарчунна Фрейден. А, он же ослушался, он же... Вахтареш 45 тысяч просмотров, 4000 бе подписчик, ма ца вайна, комментарий. 45, да, просмотров, из них только 1000 подписалось, бох. Представь, 1000 так мел ца аоца, олдал. ГӀал, нохчичу, гӀал, хьай вахш освободить еш, чу вахнаг ма вац 800 саг. Аса мо бо, и багар беш, аш бо, бо, что мел хета, мел лавела, цифра. Бу. И дага ца де, диросо. 3 сахьтехь, 5 сахьтехь, 4 сахьтехь, чохь эфир йоьча, Ӏаш хуьлу-кх уьш, Делан дуьхьа, ма тагге ца вохуш. Аса ца кхета, шен таг ца хеташ волу тагиг охьахиъна, 4 сахьтехь ла муха долур ду. Соьга-м ца доло, масала, Тумсойга 5 минотехь ла ца доло-кх соьга. я Тумсойиг, я Хьасаниг, я Макаловиг, хӀунда аьлча суна уьш нах ца хета, я не могу их слушать. Но ладогӀа дезарна я пытался, тӀаккха делахь и кхечара до дера вай хӀокхучуьра накъосташ, хьажа следить деш, ла а дугӀуш, хӀума до дера. Короче, Ӏаддитан къаса дац. Паро, царна страдать деш хаза ма хета. Хьан вежарх верш страдать деш маза хезна яц и. Да, да, ибо дебилы должны страдать, боху вай. Стокгольмский синдром ю иза. Цхьа карамит лаьцна яра хьуна, салам Ӏалайкум, эфире, комментарийш чохь. Шен Къуръан хилча, шаьш лу вара ас, тӀаккха ламаз муха до аьлча, пять столпов ислама ю, эцу юкъахь и де аьлла ду бохуш, цхьа кура буьйцуш вара. А, машалла. Комментарийш всё равно чӀогӀа хуьлу церан. Комментарийш чӀогӀа тӀемало хуьлуш дац, цхьа боьха отвечать де. У меня куза проблема есть, кхетите, кхетите, пу-пу-пу. Ой, цхьа полезный. Цаьрга отвечать деш, хьайна мастер чо хиъна дац? Йиш, точнее, хьайна ю. Вала, Америка эфире, вала. Аьлча тӀепаза бой. Цхьа статейка ша а оьцу интернет чуьра. Типа ответ. Ислам.ру чуьра. Да, да, да. Меня мучает вопрос, можно ли во время половой близости не кончать, вытащить, или это харам? Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, хотел спать после близости, он чистил свой половой орган и делал омовение. Если купаться не хотел, омовение делал и ложился спать. Звук. Оцу тӀехь санна пийкаш йохуш суна цхьа а видео гина яц. Пик ма яза иза, поезд десиг. Allah Bismillah. Bismillah. فاتقوا النار. Лучше демократия, лучше бахьаш болуш тера дац уже привод. ХӀокхо боху хьуна. Жоп лур дара, свободный жоп лур дара. А сира хьайку демократия яцар цига, яцари? Шариат дар цига дерг. И демократия юй, демократия цу юкъа, и цига юй хууш ма дай масяна. То есть и демократия, и цигахь цара леладинарг дуй, и лелада шайн удобно хилийта царна хӀоттийна низам ду иза. И дуй дуьйцуш дерг, царна дешнаш тӀесолуш хӀума ма дац цига. Беспредел, кхечанхьа беспредел яц, масала, хорошо, цига хьуна гина тахана. Хьуна Египетехь доьдург хай, Саудехь доьдург хай, кхечанхьа. Дукха юкъаш йийца, иза Европа йон, иза Америка йон, цига набахташ чохь доьдург. Хьуна ха ма ца, иза ха муха хиъна адаман, иза гучудаьллачул тӀаьхьа хиъна ду иза. Иза и Делан мостагӀа вержинчул тӀаьхьа хиъна ду иза. Тахана, масалан, тахана муха оцунах ала, и низам цара шаьш вахдиллина, адамо шаьш вахдиллина, и бохург ду вай демократия. Адамо вахдиллина низам ду иза. Адамо шена удобно долчу агӀор вахдуьллуш ма ду иза. Паччахьо шена сагатдеш вахдуьллуш ду иза. Низамо шена сагатдеш вахдуьллуш ду иза. Шайн луъург леладархьама, шайн луъург чекхдаккхархьама вахдуьллуш ду иза. Адамигара шайн луъург хьадаккхархьама вахдуьллуш ду иза. Цундела и дара вай дийцинарг, ша непосредственно демократия дош дац вай дуьйцуш дерг. Сирехь демократия маца туьйнера боху, ца хууш ву хьо, цигахь ца хиллий. Дела, цхьа миска ву хьо, Дела. ХӀун дийр ду? Дела, гешт Дела. Амма Англия деша деш Ӏавена, шен даймехкан дӀахӀоьттинчу хенахь, и демократический реформаш еш аьлла, цу тӀехь хьалагӀаттина, цигахь цхьацца организацеш, журналисташ, активисташ, по западным, уьш болуш цаьрга собранеш еш, уьш дӀайолийна цо шен карьера. 2000, масалан, первый году, второй году, Дела, чӀогӀа езачу чохь тера ма ду цунна демократия. Иза оццул чӀогӀа. Не, доша вас хила цунна кхетий хьо. Оццул. Демократия дош тафсир хьадан волахь, кхин а волахь, хьадаста волахь. Хьадаста волахь, непосредственно цигахь дерг ду-кх иза. ХӀун ду цигахь, хорошо. Реальность ма ю, реальность ю-кх юьйцуш. Реальность ю-кх вай юьйцург. И ма багӀий вайшимма, масалан, тахана шин тайпана бен хуьлуш ма дац и низамаш. ТӀаккха, имеется в виду, в общем, бан, Делан низам ду, масалан, дуьненан низам ду, дуьненан низамаш юкъе цхьа низам демократи ю, масалан. Кхин эм яра уьш шорта, масалан. ТӀаккха, тахана, масалан, и цара паспорт дина, шайн дерг чекхдаккхархьама, шайн дерг чекхдаккхархьама, иза адаман тӀедиллархьама, и боьхалла яржархьама, кху дуьнен тӀехь, масалан, зуда, боьрша стаг боьрша стагаца, тахана, масалан, и ю-кх церан нийсо, масалан, нийсо ю, масалан, боьрша стаг боьрша стагаца царна шен семья заводить еш лелар, масалан, зуда зудчуьнца царна лелар, и ю-кх церан, цара ларвеш йолу Ӏалашонаш, цара сагатдеш долу са. Тахана миллион, 1 миллион, ах миллион адам вахьа а диллина, ойла е, бераш, зударий. Демократи олуш, и хӀума. Иза де, лакъон ша мел дебил ю хаийти. Ша мел дебил ю хаийти оцу накъостан. Цхьаммо кхаъ баьккхина аьлча цунна. ГӀо дан хӀунда ца гӀо цу накъостал дан, хӀунда ца гӀо? Со заблокировать вина цара массо а. О, ас бехкам ца бу, кест токчохь вийр волуш вон хьо. Кхайла аккаунт дийр ду ца. Вист ца гӀо. Герга йолуш ю. Ой, и хьалдалле цхьа къамел деш вара, и ванадин, вайн гуш ю-кх Сирехь йолу демократи бохуш. Ткъа боху комментарий язйинера Сирехь демократи йоцу цо шу хьала, иза тӀехула чекх хьаллеттера цуьнга словам педерация. Ма ди вана цо первый полный обосрать. ТӀаккха юха словам педерация хӀунда деш ду бохуш, реза воцуш со волу тена дӀайохуьйтуш вара иза. Джуланис объявить йина йолу технократи яц и хӀун ходира? Новый вид такие. А ты иди, найди технократия на основе чего? Иди. Найди теперь. Вот, пожалуйста. И узбекам цитировать веш вац хьо? Это такие, обновлённые версии такие для кефира. Технократия шариат ма дац ази? Технократия, это олуш греческий два слова. Техно, мастерство плюс кратос, власть. Мастерство плюс власть боху. Мастерство власти. Шариат ду боху, адамаш придумать дина законаш ду боху, шариат ду боху. Цигахь шариат дацара, значит, демократия боху цо Сирехь, и хьалха. Аса аьлла шуьга, технократия хуьлу. Цап-царап ю путинский. Если они не дадут нам технологии, мы цап-царап боху путинс. Лачкъор шаьш. Формально Википедия чу яздина: форма правления, власть в которой принадлежит техническим специалистам, руководствующимся в принятии решений исключительно технологическими императивами. Применение технологий на благо общества боху. Ма тяжёлый дешнаш дара, да? Маршо, и цап-царап, суна мегаш. Цундела халиф, цундела ма бара мегаш дуй хоуьйтуш. Короче, церан технократия хӀинца со кхетарехь, тарраш детташ, кортош а ца дохуш, просто электрический стул дийр хир ду-кх цара хӀинца. Во, во, нийса боху, нийса подмечание ю, применение технологий ю-кх и на благо общества. Куьг доккхучун хьан лаза ца вайта, морфи а тухур бу боху. Шариатский судья искусственный интеллект хир ю, чисто, да? Ваххен, цу вердикташ выносить деш на основе учения Ибн Таймии. Лоь. Лоь, чохь вац, вац. Игорь, шула ваца. ЧӀогӀа опасно, там буя, ват там, ушун, тӀе тӀелг били ларжилаша. Название чӀогӀа сан тамашийна язина. Нохчи ден кӀант. Вайниг ву иза, Хьампа шуна куса. Галактики Хьампа сула ву. Чё подозрительно, еха название, это. Имаш опасно, ваца точкаш беш ву опасно. Украина наш ма бу, Кавказе кхаьччу буьйцу. Кхайгалшка. Нохчи ден кӀант, марш вогӀийла, хьо мичахь вара хӀинцалц лелаш? Гуш вуй хьо, нохчи ден кӀант? Да, да. Ва, лам вуй. Минута харони. Вай шуй вуй. Да, он. Ву, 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 ву. Хочу. Да, да, он марш вогӀийла, угеш муя. Куда ловит? Дела маршалла хила. Сон ца йина, я захожу. Под раздачу вы тут вечно деретесь. Чохь цхьа а ваччун чу йолу, хьой Ӏамнац ма вай чу. Сом чу йогӀу. Ветеран ма ву хӀокху чохь, Ганнибал, марш вогӀу. Эри, маршалла хила, маршалла хила. Хьо муха ву, ветеран? Эца просто дӀаволавелча сацалур воцу дела, атта шух со. Воллохь, саца ма лохь. Аза латма веала, латинан хьо человек не включат там ничего. Марш волу чохь мел веги. Да, да. Марш волу. Ветеран, ага. Къолпина багӀита, цхьа жим хӀума дийца. Ну, аса и хьалха делла долу вопрос ю, задать дан гӀертара со, и пайхамара аьлла бохуш, цо хӀун аьлла гина нах бу. Пайхамара хӀун баха хаьа вай. Цо аьлла. Дала хӀун баха хаьа вай. Эцара хьадохьуш ду и дин. Дала пайхамаре хабар даийтина аьлла хьадохьуш ду. Пайхамар Делах теша вай. И тӀулг буй, цо хӀун баха? И тӀулг хӀун деш бу хӀинца, Делах теша, пайхамар теша дӀаайча тӀулг бу-кх. ТӀулг, вроде хӀокхаьршинах теша ву, ваха тӀулган теша ву, тӀулго хӀун баха? Юха хӀокху Нохчийчуьра вуно генара 10 эзар доллар дойуш, и тӀулг гонахьа вета хьо, пайхамар каш гонахьа боккхуш вац со. Вроде пайхамар Делах теша ву, хӀара тӀулг хӀун деш баха? ТӀулг тешаш дац вай. И тӀулг баб буй, цунах тешаш хила везаш ву-кх стаг, цунна ваха тӀевирзина а хилча, или хӀара тӀулг боьха хӀума ю, аьлла, просто деш ду аса, кхунна ваха теӀар сан просто ду, хӀара гуш бац суна. Аьлла, но именно тӀулган тӀевирзина хӀунда деш ду, и мел долу хӀума, и ламаз хӀума, вроде Дала хӀун баха, пайхамар хӀун баха, ваийтинарг пайхамар, а хӀара тӀулг хӀун деш бу, вот. И беза бу, бац, цо хӀун баха? Какое отношение дина и дин это тӀулгана, вот? И хаьа лаарх, и ответ дуй, доккха чохь болчара цара делча дуй, цара шай, и динехь, чӀогӀа ду шаьш бохучара, цара доккха чохь ответ делча, и тӀулг ца кхета-кх со, и тӀулг какое отношение имеет, Далний, пайхамарний цара хӀун баха, вот и тӀулго дуй, и дуьхьал хуьлу-кх даиман тӀулг, хӀара хӀун деш боху хӀара тӀулг? Да, цо кхунна хӀун те шу, вроде пайхамар ву бан Дала. Вот чохь балха цара хӀокхунна жоп делча дуй, дика хир дара. Со тӀаьхьа ца кхуьу цу бан. ИбрахӀим, ай чётко лора ответ, ай, йимма алам дала вистхана. Хьаьнга дина ду хаттар? Ибрахим, болчаьрга дина ду. Цара ца лахь, аха, вай, зани, вай, цара ца лахь, цара дика дара. ХӀун бара, ветеран ю ала? Цара ца лахь, акх вай делла, заних дала дезаш хир ду вай, акх. Хьалха Ибрахимин аьлла хӀума дуй хьажа лаьара суна. Микш ду, микш ду, давай, давай. Сан кхин хӀун эр ду, аса со вукхуш цецваьлла, хӀун деш болуш ву цу чохь бохуш вуьйш. Оцу тӀе бетталуш, тӀе хӀуманаш йохуш, цара. Но кефирш бо? А, кефирш. ЧӀогӀа ола хӀума, хӀинца ма ца эла. А, кефирш, хӀун шайра тӀе жӀар дуьхьал хӀиттойн, цара хӀун аьлла дой бохуш дац. Вукхара и ши дечиг Делан лун ма ца баха. Просто иштта образ хьалха хӀоттуьйш. Делан пайхамар хӀунда ца теша олу цара, и тӀулг теша дезаш ду-кх вай, но и тӀулг, цунах теша боху цара, и тӀулг теша, но и тӀулго хӀун боху, хаьий царна, цо хӀун до? Ветеран, ветеран, и хьажа, и хӀу, и болуш, цӀенош тӀехь болуш болу тӀулг буьйцу ахьа? И наха, и вай тӀедирзина ламазаш деш, ши цунна го туьйсуш, вот и тӀулг бац, и бу-кх сан буьйцург. Суна со стопудово, 100% уверенно ву, церан цигахь уьш масийтта бу аьлла. И гонаш а массо а кепара, и гуш вон дӀа воьлла цара кечйина, иза вид дан те дуй, и хӀуй. ИбрахӀим, хӀинца хьан деши улла далахь, и даже хӀинца ахь аьллачун эр дара ас, со цец ца волу, и важа тӀулг бац хьала хилларг бабайн, и дӀа а баьхна кара ца бина до, вайн цӀа чу кхехьа долчу ваьш муха ду цо, маж юй, хӀара юй, пайхамар маж юй, хӀара чоьш дуй боху. И тӀулг бабайн, цхьа кхин тӀулг бац, эца вахь биллина хилча цец вала хӀума дац. Кто знает. И цига хӀун бен ду, и муьлхха биллича вообще? Цхьа бахьа а баьхьна, догӀу цхьа шайтӀан тӀулг олу, и искра тухуш верг вац. ИбрахӀим, ахь ма-аллара, цига кхин ши тӀулг биллича, кхин тӀулг биллича цига цхьа разница йо, шу ма дац, вроде, эцо динан хӀун деш ду эцу тӀулго, вроде, цо хӀума олуш дац, ша вахь биллича, кхиниг биллича баа иза, вот, тамашийна хӀума и ду. Цига долчу кхо юккъе кхосса олу, шайтӀан тӀулг цхьа цӀераш тухуш верг вац. Оцу кепара и хьаэца, и биллича, цу чу муьлханиг биллича, вообще цигахь цхьанне хьуна хуур дуй цига церан хӀума тӀулг биллича. Например, цу тӀулг юккъе цара яхьа а яхьна, цхьа жӀар йиллича, или и са вучу, например, жуьгти бала, церан шайн и ялхс маьӀиг йолу, короче, и седа биллича, цу юккъе дац. ИбрахӀим, кхин цхьа хӀума ду, хӀинца и тӀулг, всё, дӀабелира, и тӀулг хийцарх хӀуъа хиларх, и дин хийцаделла дезаш ма дац, и дац, и динах тасаделла хила ма бац, и тӀулг цо, динан цхьа влиять деш бац цо. Ветеран, ас ло хьуна жоп. Делча дика хир ду аша. Маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим, жоп дала лууш хӀума вацара, бехк ма биллаш. Маршалла вист. Такс. Оцу тӀулгах лаьцна Ӏумар бин Хаттабо аьллера-кх. Оцунна тӀе оба а яьккхина, да, барт баьккхина оцу тӀе. Куьг а хьаькхна. Дела, ну, АллахӀица дуй бу ша, шайна хаьа ма хаьа хьоьгара, я зе доций, я пайда боций, амма пайхамаро хӀара абйоккхуш дуй, барт боккхуш ца гинехьара, ша, короче, боккхур бацара, хьекхалур вацара аьлла дуй. Вот, тут ещё один хадис, который опровергает этот хадис, то есть тот хадис с Умаром, который. Тот достоверный ду шуна важа, Умар бин Хаттаб. Оцу тӀулгана тӀехьекхалуш, барча бохуш. Тот хадис достоверный, и этот сейчас, который я буду приводить, он тоже достоверный. Так. Хадис от Ибн Аббаса. Поистине, в день воскрешения Аллах оживит чёрный камень, у него будут глаза и язык. Заметьте, оживит чёрный камень, у него будут глаза и язык, чтобы свидетельствовать за тех, кто прикоснулся к нему. Этот хадис приводится в следующих источниках. Ахмад ибн Ханбаль, Муснад бохуш сборник ю цуьнан, 1/291, Ат-Тирмизи 961, Ибн Маджа 2944. Достоверность. Имам Тирмизи. Эга камень, да, это раздолбить, бедно, кхо кусок, бедно, и сам неполноценных, но будет, а. Не, уже Аллахьи къайленаш ма ю, Лёха. Достоверность хьожа вай кхунна. Имам Тирмизи в своём сборнике хадисов отметил его как хасан, хороший. Ибн Хаджар признал этот хадис приемлемым. Короче, хасан хадис ду, хороший хадис. А? Малыш, юха эр дара ас, пропустить динера воккхус. ЛадугӀуш. Хадис повторить дина. Так. Ну-ка ещё раз. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Клянусь Аллахом, поистине в день воскрешения Аллах оживит чёрный камень, и у него будут два глаза, которыми он станет взирать, и язык, которым он станет говорить. И он будет свидетельствовать в пользу каждого, кто прикоснулся к нему с истиной». Так, это более подробный, да, тот же хадис, но более подробный. А источники: Ахмад ибн Ханбаль в своём Муснаде, 1/291, Ат-Тирмизи 961, Ибн Маджа 2944. Имам Ат-Тирмизи в своём сборнике отметил его как хасан, хороший хадис. А Ибн Хаджар тоже признал, ну, не хасан, не хороший, а именно вот приемлемый ду аьлла, то есть мегар ду хӀара хадис. Ну, как бы достоверный, сан гӀуллакхе. Вот, иштта вариант ю-кх. То есть в судный день богӀур бу боху и Ӏаьржа тӀулг, свидетельствовать деш. А как же вот про то, что Умар бин Хаттаб сказал, что: «Клянусь Аллахом, я знаю, что от тебя нет пользы», бохуш, садацар, шен пайхамаро деш гинера бохуш дерг. Куда он девается тогда? А это что за хадис? Хадис достоверно ду бахахь, цул а чӀогӀа Ӏумар асхьабас аьлларг и хаза, и более, и са даго тӀе оьцу, но ахь бо болуш ду бахахь со, и бо болуш дац бохург дац хьуна со. Ну, мне нравится бохург ду хьуна со, Ӏумар асхьабас аьлларг. И Ӏумарс аьлларг, и мила муха ду, иза цитировать. Так, ас хӀинца Ӏумаро аьлларг далу шуна. Так, приводится от Умара ибн Хаттаба, что он сказал: «Поистине я знаю, что ты всего лишь камень и не можешь ни навредить, ни принести пользу. Если бы я не видел, как посланник Аллаха, мир ему, целовал тебя, я бы не стал этого делать, то есть я бы тебя не целовал», боху цо. И хӀу барт баьккхина дуй оцу тӀулга тӀе. Сахьихь Бухари 1597, Сахьихь Муслим 1270. То есть пайхамаро хӀу боху? ХӀара тӀулг богӀур бу шуна къемат дийнахь ши бӀаьрг болуш, мотт а болуш богӀур бу боху, тоже достоверный хьадис дуй. Кхузахь Ӏумаро: «Ты не можешь принести ни пользы, ни вреда, как будто это пустышка». Ну и кому тогда верить? Вот? Пророку или Умару? Умарс аьлларг, и мила, и хьадалуш ду и хьадис? Бухари и Муслим. Ну, иза уже более достоверно ма хуьлу, потому что Ибрахим, иза далли цхьамма хоттур дара ас кхин цхьа. И Магомед вале, и тӀулг цхьанхьа Ӏиллина бац и? Буй, а? Цхьанхьа Ӏиллина хила ца беза и? И хьан вохуш я, ван бен буй, пайхамар хуьттуш я. Ялсамани чуьра хьан бен бу боху ду цуьнан. Со хӀун баха? Полное противоречие в двух хадисах, полное противоречие друг другу. одном месте говорит, что пророк сказал, что цунах пайда хир бу къематдийнахь, цунна бӀаьргаш а ду, мотт а хилла, цо тешалш деш, иштта хӀума лелор ду боху. А в другом Умар ибн аль-Хаттаб говорит, суна хаьа, хьох бала пайда бац, ну просто пайхамар суна обйохуш гина, юха аса а йоху. ТӀаккха цо хӀун ала гӀертара хьуна аьлча, и тӀугга цхьана хенахь хьакхаьчча ма бай, и пайхамар вохушехь цунца хьабеана ма баций, и тӀуг цо шеца беана ма баций, значит, и тӀуг хьалххе вахь эц ялсаманера хьабеана бу, значит, хӀара пайхамар валий, хӀун ду, мила ду ца хууш, тӀаккха Ӏилла-кх и тӀуг. ХӀокху пайхамарс хӀара бу-кх хӀара беза тӀуг аьлла къастийна бац, или хӀара хӀокхо къастабале цхьа наха къастийна хила безаш бац, аьлла, значит, пайхамар никакое отношение к этому камню не имеет, потому что хӀара валий нехан, кхечу наха хӀара беза бу аьлла къастийна. Или хӀара валлалц цхьана Ӏиллина хила беза, 1000 шарах дарх, 100 лет дарх цхьа а бу бац ца хууш, просто Ӏиллина-кх и. Вот пайхамарс хӀара бу-кх хӀара тӀуг аьлла къастийна хила безаш хуьлу-кх и ша веача. Цхьанне хаца, хӀокху хӀара кара а бина, хӀокху хӀара тӀуг бу шуна беза аьлла. Или хӀара валлалц цхьа а хӀун ду ца хууш, Ӏиллина хила беза, цхьанне бу бац ца хууш хӀун ду. Или вукху эца идолаш юккъехь Ӏиллина хила беза и тӀугга, и санна, хӀуьш санна, тӀаккха. Вот и ала гӀертара со, алийша. Витра кхарам до ИбрахӀим пайхамаро дина ду ма боху, хьажа цо биллина бу боху цу угре и бахьа. Вообще боккха хурма бу кхара бу и сагана. И вали, цунна вопрос дуьйцу. И ИбрахӀим пайхамар воккхачеран биъна бу те тӀуг эца ялсаманера схьа, или и вали цхьана Ӏиллина хила ма безий? Или цу и воккхачеран биъна хила безий? ХӀара ИбрахӀим пайхамар воккхачехь тӀуг хьабеана хила беза, но или и вали цхьана Ӏиллина хьабеана, Ӏиллина хила ма безий тӀуг? А и тӀуг хица цу деш хила те, и ИбрахӀим пайхамар ва цхьана Ӏилма илли, хӀун ду, мила ду ца хууш. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар, хӀара бу-кх сан тӀуг аьлла, кара а бина, охьабиллина, иштта хуьлу-кх кхин цу ма. И хьалхе, цул хьалха беана хир бу аьлла хета суна тӀуг, дой цхьана Ӏиллина-кх и деш шу ма доцуш. И тӀулго хӀун дийр ду? Вели со. Ибрахим, и насчёт достоверности этого хадиса дацар, важам да, Умаро аьлларг Сахих Муслим, Сахих Бухари чохь ду, но вот этот хадис, который мы сейчас читали, имам Тирмизи назвал хасан, то есть это хороший хадис, хасан дуй. Ахмад ибн Ханбаль тоже как бы Муснаде имама Ахмада хадис передаётся через достоверных передатчиков, и он широко используется как достоверный. Шуайб аль-Арнаут, который исследовал и комментировал Муснад Ахмада, подтвердил, что цепочка передатчиков этого хадиса делает его хасан, ну, хорошим. Шуайб Арнаут, современный Ӏелам стаг ву. Ибн Хаджар Аскъалани, шен Фатхьул Бари чохь, комментарий к Сахих Бухари юхи Фатхьул Бари. Цо, он тоже назвал хасан. Имам Байхакъи. В книге Шуабуль Иман Аль-Байхакъи приводит хадис и использует его как доказательство, что указывает на его признание достоверности. Имам Суюти относит этот хадис к числу достоверных, основываясь на надёжности его передатчиков. Ибн Таймия в некоторых своих работах признаёт хадис о чёрном камне в качестве допустимого, что указывает на его широкую известность и признание. То есть и этот хадис, он как бы во многих, как бы, дукха цепочкашца переданный ду, он известный хадис ду, и хороший хадис ду, и цхьаболчара даже сахих ду аьлла. То есть он тоже, ну, так, ну, ничего себе такой, да, вот. Ну, неплохой хадис. То есть достоверно ду кхидӀаларг, можно сказать. Интересно, да, куда, и хронология юй. Пайхамара камень и хронология тӀехь кхиъ лууш вара со. Ялсаманера беана хуьлуьйту вай. И маца кхаьчча, пайхамар валий беана, или воккхушехь беана, или веанчул тӀехь кхоно тӀехь хьакхаьчча буй, вот, и хронология юй, вот, эцун ответ цара муха ло те эца? Мел долу хууш хила цара, и вопрос цара рассматривать дина хила дийш ма дуй, тӀуг маца беана, муха бу, хӀун ду, мила ду. Суна интерес ду-кх и маца беана. И валий беанехь царна Ӏиллина хила беза, ца Ӏиллинехь, и вукху идолшна юккъехь охьабиллина хила безаш бу иза, или хӀара воккхушехь беана, или хӀокхул тӀехь беана хила беза кхара пайхамар хуьлучу. ТӀаккха хьабеана хӀара бу кхара тӀулг ялсамане, хьабеана хӀара вахьабил аьлла-кх соьга хӀокхунна, вахьтеар ду-кх вай хӀинца, хӀокхунна ламазаш дийр ду вай аьлла. Роде, хӀокху тӀулган лама тӀедоьрзур ду вай, хӀокхунна гонаш догӀур ду вай аьлла. Дин, цхьа дин кхечанхьа ду, тӀулг хӀокхахь бу-кх, роде, цхьа независимо, Дала хӀара бах, пайхамар хӀара бах бохуш дуьйцуш ду, дӀахьаьжча, вахьтеар тӀулган ду, гонаш дахар тӀулган ду. Как-то цхьаьна ца нисло-кх и ши хӀума. Хела, ветеран, суна хӀинца ахь бохучун мелла и тала, в любом случае, и мича, цигара, и ялсамане беана балахь, Далла бен охьатаӀа веш ма вац. Вот я, ну, хилийта бохур. Ну, при чём тут вообще? Миччара хьабеана балахь, Дела воцчун Ӏибадат дан гӀуллакх ма дац. Вот цунна тӀехь уьш вац. Далла дан дезаш дац. При чём тут вообще камень, я не пойму. Ялсамане беана балахь, кхидолчу хӀуманна тӀе доьрзуш ца хуьлу вай? Эцу тӀулган вахьтеа веза аьлла дуй ца хьан яздина? Вот иза интересно. Со тӀулган вахьтеа веш вокхун ламаз дан дезаш ду хӀокху тӀулган аьлла. Ну, ламаз даийтина, допустим, ну, хӀокху тӀулган тӀевирзина дан дезаш ду аьлла, и дуй, эцу наха а ларах суна. ХӀокху тӀулган тӀеверза веза, мичча волу, хӀокхунна гонаш даха деза, хӀокхунна ламаз дан деза, хӀокхунна вахьтеа веза аьлла. Я не верю, тӀулган тӀедоьрзуш ду аьлча, не знаю я. Цу тӀе хила йиш ма яц хьуна. Цу гидолалла ца хаьа. Не может быть такого. Ну, дин хилчи, хӀо тӀулган теа веза аьлла, дин хуьлийла ма дац. ХӀо тӀулган вахьтеа веза. Камнепоклонничество, камнепоклонничество, май дин хӀума дойуш вац, цхьа таг ву-кх дӀавирзина Ӏаш, тӀулган тӀевирзина волуш ву. Цунна дин ца дойзу, дин хӀун ю ца хаьа. Дела Дела ву, а диннаш дуккха а ду, уьш юкъадаьхна хӀумаш ду, адамийн хӀумаш ду уьш. Дела цхьаъ ву. Ну, диннаш массара шай-шай юкъадаьхна шайх тера. До буддист шайх тера ду, вукхеран, мусульманин, гӀамар шайх тера ду, христиан шай кепара. ТӀулг, какое отношение тӀулган вахьтеа везар ба? Какое отношение? ТӀулган вахьтеа веза аьлла, мича ду кхеташ вац-кх со. ТӀулган вот, шен хуучо аьлча дуй. ТӀулг какое отношение динан имеет? ТӀулг тӀулг бу, дин дин ду. Дин лело дезаш хӀума ду. А тӀулг хӀу дан дезаш ду эццахь? Ахь лелош долу хӀума тӀулган тӀе хӀунда дерзадо мел дерг, и мел долу динна ахь лелош долу, хьалагӀаттар, вижар, гӀатта, зуда ялар, мел долу динехь ду, хӀара тӀулган тӀе дӀахьуш ду-кх ахь, мел дерг дац. Вот и тӀулган тӀе дерзош ду-кх ахь. Какое отношение ахь мел? Деш вац ца боху. Хьо цхьа кхераме жайнаш Ӏамийна санна, и дукха кӀорге кхоссавелла хьо дукха чӀогӀа резко. Со реза ву хьуна. Цунна ответ деза, хӀинца со хьо цхьа некъа волуш хуьлу-кх хьо, цхьа некъа ваьлла-кх хьо. А бусулба дин ду бохучун. Ветеран, аса ца уьш багар бегаш баха, хӀун бах, со кхеташ, вай кхеташ ду, Ӏилман, цу тӀе къамел дац. А боху, иштта вопрос ду, кхета со. ХӀинца со, Ас жоп ло хьуна. Ас жоп ло хьуна. Чекхдаккхийта, чекхдаккхийта, дах ца догӀу ас. Цхьа максимум минут хир ю, просто дис ма де. ТӀаккха субхьан аьлча, динна хӀун ду? ХӀара дуьне эс дин дуьхьа кхоьллина ду бохуш волчу. Пайхамар дин дуьхьа вай, дин эзаршкахь, миллионашкахь нах байа мегаш хилча, хӀинца тага некъа волуш волчу кечам бу-кх. Цхьа ген дӀайоьдуш волчу, 1000 километр йоьдуш, соответственно, 100 километр йоьдуш волу машена эр ду-кх вай. Машен кечйо, гӀала йоьдуш волу эццал кечам ца бо, но ша цхьа Армавире, Ростовце йоьдуш волу цо жима ойла йийр ю. ТӀаккха хӀара динна цхьа, хӀун эр ду, цхьа бух болуш даийтина хила дезаш ма дара, мел долу хьуна сомненеш хир йоцуш. ТӀулган сомненеш ца хилийта, хӀара ду шуна. Кхечу хӀуманна сомненеш ца хилийта, хӀара хӀума ду шуна. ХӀара динехь долу, хӀара шу гӀиллакхера гӀоле ду шуна бохуш, и хӀумаш долуш дуй? ДӀахьаьжча тахана нохчийн гӀиллакхаш вайна гӀоле гуш ду. Кхин ала хӀума ца хиларна, хӀара дуьхьал противоречить деш дацахь бохуш, иза цхьа, и хабарш яц. Ответов-то нету, вопросы есть, а ответов нету. ХӀунда аьлча Ӏовдал тага вопрос возникать дийр дац. Но корта бо, ойла еш волу тага вопросаш хир ду. ТӀаккха цунна ша хӀокху некъа тӀе волуш хилча, суна до Москва дӀайоьдуш хилча, эс некъа тӀе волуш хилча, со цхьа кечам бан дезаш ву, со некъа тӀе вала ойла ян езаш ву со. Со просто новкъа ца волу. Эс бусулба дин хӀара нийса ду, керста динан массарел гӀоле ду аьлла хилча, и суна хӀара ю мел долу ойла ян езаш ву со, тӀаьхьакхиа везаш ву со. Эс хӀуманна. ХӀара хӀуманна тӀехь гӀоле ду хӀара керста динал, хӀара буддизмел, хӀун дина гӀоле ду аьлла, цо суна цхьа хӀумаш гайта дезаш ду, и тӀулгахь дика дийца деза, мел долуш дийца дезаш ду цо. Наложницаш балабар дика ду аьлла дийца деза. Вешин зуда вукхерниг ялийра дика ду бохуш дийца деза. Да, цо лелийнера, ца лелийна и дац. Цуьнан дикал И хӀунда аьлча дӀалело деза, мегар ду аьлла, ответов-то нету. Оха чохь корта баккха безий, тӀулгаш ло дезий, это не то. Хьан алам ца хилча, до корта баккха безари, хьо боьха хӀума ю боху, иза и не то. Ответ дала деза эцу стеган. Вели шуна. Ветеран, и вообще мичара хьабаьлла тӀулг бац? Прям как это объясняется в хадисах? Иза дала хӀума синкъоме ду юна. Цхьайна хууш дерг ду, я аьлча, всё равно цхьа, аьлча хуу, цхьа цуман тӀехкхуьур ма вай со, алаллахь, хууш дерг алаллахь. Текст, кхузахьа хьадис ду. Хьадис от Аль-Баро ибн Азиб. Цо бах: «Я совершал молитвы с пророком, мир ему, в сторону Иерусалима в течение 16 месяцев. Затем было велено повернуться к Каабе». Вообще, сначала прочитаем про направление, дуй? Именно оцу агӀор хӀунда верза веза ма бохий, именно про направление хоьттуш вара кхо иза тӀаьххьара хаттарахь. Направление ю хӀара. Сахьихь Муслим чохь ду хӀара хьадис. Хьадис от Ибн Умара. Когда люди молились в направлении Иерусалима, то есть сначала до жуьгти болу Иерусалим юй, оцу агӀор деш хилла цара ламаз. Пророк молился в сторону Иерусалима, но после откровения он повернулся к Каабе. Сахьихь Бухари ду хӀара. Хьадис от Абу Хурайры. Пророк, мир ему, сказал: «То, что между востоком и западом, это кибла». Сунан ат-Тирмизи. Короче, про направление хӀара ду. А про то, откуда взялся, кто его, ну, тут написано, что он взялся из рая, то есть. Ялсамани чуьра вахьабежа бахи, он был белее молока, как бы. Потом первым его туда, как бы, вот, и Кааб динарг, вот, чу установить бинарг. Согласно исламской традиции, первыми установку чёрного камня совершили пророк Ибрахим, Авраам, и его сын Исмаил во время строительства Каабы. Хьадис от Абдуллы ибн Аббаса: когда пророк Ибрахим вместе с Исмаилом возвели основание дома, то есть Каабы, Аллах ниспослал им чёрный камень, то есть, хӀу ю, Кааб деш хилла уьш, да, Аллах ниспослал им чёрный камень, и Кааб дечу хенахь, цигара вахьабожитна бах Ӏаьржа тӀулг. И они поместили его на восточный угол. Источник: Сунан ат-Табарани, Аль-Муджам аль-Кабир. Достоверность. Хадис считается хасан, хорошим. Если там кто-то сомневается, можем ещё поподробнее, ну, насчёт достоверности. И ещё тут есть аят Корана. И вот Ибрахим и Исмаил воздвигали основания дома, говоря: «Господь наш, прими от нас, ибо Ты слышащий, знающий». То есть Ибрахим, Исмаил буй, цара и Кааб дечу хенахь, и тӀулг опять же вахьабевжа, тӀаккха цара хьа а эцна оцу чу биллина. Так, небесное происхождение чёрного камня. Согласно хадисам, чёрный камень был ниспослан из рая ангелами специально для установки на Каабу. Хадис. Чёрный камень был ниспослан из рая, и он был белее молока, пока грехи людей не сделали его чёрным. Источник: имам Ахмад и ат-Тирмизи. Сахих хадис ду уьш. Вот, и ду-кх цигахь. То есть ангелаш даийтина боху, но это метеорит, который упал. Так, Ибрахим, Исмаил, короче. Ну, им, как им, да ладно, по исламской традиции, просто им принесли ангелы этот камень, и они взяли его, установили в эту Каабу. И всё. И ду-кх цигахь. Мы поговорили о происхождении чёрного камня, согласно исламу, и про направление. Кхетта хир ду-кх шу. Кхийтар ю? Исламская традиция боху, ИбрахӀим пайхамар цу тӀе вирзина ламазаш дина хила хир ду. Магомедс ламазаш дина хир ду. Ну, цара ламаз динера аьлла, это ни о чём не говорит, цара ламаз. Но и тӀулг ша, да, хӀун деш бу те цара, цунна ламазаш деш, хӀума деш, цо хӀун до те эцу тӀулго? Адамо хӀун до хаьа вайна? Цо цхьа адамийн акхаро лелаш ю, шен-шен цхьа хӀумаш. А тӀулг просто Ӏуьллуш бу, цун чохь са дац, цумма дац, боха а лой, хӀуъу тӀе а Ӏанало цунна. И пайхамарш цунна ламазаш деш, хӀума деш, и цо хӀун деш ду кхеташ вац, чохь са доцуш бу, просто вахь тӀулг буй, тӀулг. Исследование юй хууш до цхьа метеорит ма ю. Метеорит, я молшин, цуьнан и дош ца ала соьга, хилчи ца хилчи ца, ялсаманин чуьра хьабеана хилчи, аша ма боху метеорит, ала ца ло соьга. Разницу ю цуьнан вообще, я не пойму. Мичара беана хилчи, мичара беана хилчи, и дӀа а боьдуш, схьабогӀуш ялехь тӀулг бу-кх. ХӀунда аьлча и ялсаманена беана бу аьлла, вахь теӀаш хилча, хьо тӀулгана теӀаш ма вай, нах Ӏовдал ма баций хьуна, хьо хьанна теӀаш ву ма вай хьуна. Мичара беана балха тӀулгана вахь теӀаш ма вай. Согласен. Ветеран, Аллахо бина къинхетам бу бахи, ну, бакъала бахьана ислам динахь иштта толковать дой. Аллахо иштта байтан къинхетам буй, ниӀмат дуй. Вот именно Израиль хьабайтан тӀулг буй, чтобы мы получали цунах беркат оьцуш, вай къиношех цӀандар дуьхьа. Ша волчун охьа ма теӀа ма боху цо тӀаккха. Вот, да, да, 10 тысяч долларов, 10 тысяч долларов отдайте, нормально всё. Ну, и тӀулг Аллахера ма бу. Аллахера хилча мегаш ма бу. Аллахера балахь, Дала ша волчун охьа ма теӀа ца боху тӀаккха. Ну, считай, и тӀулго, вот Аллахо шегара бу бах, значит, и тӀулг как бы, как Аллах сен гӀуллакхе. Кхин цхьа хӀума ду. Циге хьаьжцӀа вахар деза ду бах. Ахь 10 000 доллар мичара дала дезаш ду те? 10 000 доллар бесплатно, эццал дезий хилча, бусулба дин бесплатно бан мегаш хила безаш бацарш, 10 000 доллар мичара дала дезаш ду эцу стагана? Эццал хӀун ду? Хьагойтуш, Тумсос, хьагойтуш, стагана. Мы тут отдыхаем, говорит, а вы бомжи, говорит, там. Шайн сакъера боху дукха. Лошары дари. Да, да, лошары. Ветеран, ахь иштта аьлла долу хӀума дацара, 10 000 мичара дер ду дӀа а схьа. Ахь и хетташ цара хӀокхул хенахь. И фард ду, ну, фарз дуй, но хьан аьтту бацахь, обязательно ма дац и олу цара. Хьан аьтту бацахь, цхьа проблема яц. Пхиъан юкъехь язйина диллина ма дай, и охьадиллина ма дай, и фарз ду аьлла. Пхиъан юкъехь ду аьлла тӀедиллина ма дай, ахь 10 000 доллар тӀедиллинийша суна, 10 000, и суна и тӀедожош хилча, ахь и ахча хила а вай ма езий цара. ЦӀуллехь Ӏарбийн махкахь беш иштта тӀебаха йиш йолуш хилла, цӀемкал тӀе а хиъна. Но тахана нехан ма яций, ахь со определять веш ма ву. Со до масийтта эзар километр генах вара аьлла, сан аьтто бацара аьлла, со определять веш ма ву, до уллехь Ӏаш волчунах аьтто белла цига ваха, генах волу сан аьтто ца белла. ХӀунда аьлча суна ваха аьтто ца беллахь, со гене а ваьккхина ахьа, ахь соьца нийсо ма яц ешшиг. Со ваха лууш ву, суна сайн кхочушдалара, сайн къинош дӀадаха а лаьа, суна мел дерг лаьа, но сан аьтто бац-кх. Ахь соьца ешшиг нийса ма яц, суна нийса ма ца хета Дела сайца лелош дерг ахь. ХӀан, до хьуна къематдийнахь лур дуй, иза хабар хуьлу цунах, къематдийнахь кхочушдийр дуй. ХӀокху, до инвалид ваьлларг хӀан къематдийнахь дӀалур дуй, иза хабарш дуй уьш. Это никто, ни одного инвалида это не будет радовать. Цхьа инвалид реза хир вац-кх, дуьнен тӀехь бала а хьоьгуш доккху, но шен цхьа хӀума лур ду аьлла. И хӀунда теша везаш ву инвалид? И хӀунда теша везаш ву пиччахь? И дуьйцуш верг хӀотта веза-кх инвалид меттан, до цхьа чолакхий, цхьа цамгар кхеттий, лела хӀокхаьрца цхьа нехан хӀума аьтта дӀадерна, до ялсаманехь шен, до дуьнен чу хьегна болу бара дӀанисбийр бу аьлла, и хабарш юьйцуш дац. Ну, пускай ша эцу хьал тӀе валахьара хуур дара, кхин шен доьзал хила луур ма даций царна цхьанне. Пустословие, цхьа бух боцу, и хабарш юй. ХӀунда аьлча доказать далуш дац и хӀума. То цига хир ду бохуш ду. Конечно, цхьаьнгге доказать далур ма дац, до ялсаманехь ду боху. И ты можешь болтать. Целыми сутками болтать ду цара. Доказать далур доцуш. А любой хьуна цхьа закон доказывать дан дезаш, хьуна физикехь кхеча, хӀокхениг доказать далуш дац. До ялсаманехь ду, догу яздина ду, Аллах бах. Делахь ма аьтту и дийца а. Хьо доказывать дан дезаш вац, Аллахьан тӀе а тоьттуш, ялсаманехь хир ду бохуш. И хабарш юй? Вели. Маршалла ду шуьга массаьрга, цхьа хӀума хоттур дара ас. И тӀулг мичара беана боху хиира шуна, и мача яц ИбрахӀимат олучун хьалха шиъ тӀулгех мача ю-кх, уьш мичара еана хуур дарий те, хаа лаьаш вара со. Царна а до шиъ суннат ламаз до тӀе а берза. И мача стенгара еана те, и тӀулгех ю-кх уьш. Делахь, и хӀун мача ю те, суна первый раз хезаш ду и. Эцу Каби хьалха цхьа жима меттиг ю ИбрахӀимат олуш. Цигахь ИсмаӀал тӀеваьлла хилла ву бохуш шиъ тӀулгех ю и шиъ, мача ю-кх, эцу тӀеваьлла иштта хьала а волуш дина боху цо. И хаалахьара суна, важа-м хиира хьуна. И хуур дара. Бензалланы мача ю те, мача хӀума зонан фундамент юрчан бензалланца. ШолгӀа тӀем тӀехь, бакъдерг аьлча, вопрос задавать ца динера шолгӀа тӀем тӀехь. Один из первый тӀем тӀехь иштта вопрос задавать долуш Ӏарбош. Масийтта ворхӀ цига вара хууш дагахь. Иштта ас вопрос задать дира, цара суна ответ ца лора. Ца хуьлу шаьш алара цара. Ответ ца лора цара, иштта ас уже вопрос задать дича. Ца дахьа шаьш алара цара. Хаьа суна. Иштта вопрос задавать дина ас царна. 96-й год ду шуна. Суна цара ответ ца делла, ас масийтта иштта вопрос задать. Ца дахьа шаьш алара, хӀета хьехамаш беш бара, даӀват деш, иштта даиман мукъа долчун ваховш, даӀват дора цара даиман. А хӀорш-м хӀара нах-м цхьа аьтто лопар. Ас иштта цхьа вопрос дира, вот ца делла цара суна цкъа. Ца дахьа шаьш алара цара. Ганнибал, хьо церан бизнес юха гӀерташ ву. Церан бизнес юй, цуьнан тӀе кхийдаш яц до. И ши ма мичара еана ю, эр дарий аш? Макъомат юьйцу я? Эцун следыш ю. ИбрахӀимат, Макъамат, ши мача ю, уьш мичара еана ю? То есть это даже не мач, это, знаешь, цигахь дӀахӀоьттина, эцун следыш ю боху уьш. Это его следы, его ног. Ну, каменные следыш ма ю, ши пӀелгаш долуш тӀехь, ши мача ма ю, чу охьайиллина стеклянный манчохь. Так, ас хӀинца карийнарг дӀадуьйцу хьуна. Так. В исламских источниках нет достоверных хадисов, упоминающих обувь пророка Ибрахима, мир ему, рядом с Каабой. Однако существуют предания о макаме, то есть макоме Ибрахима. Это место, связанное с его следами. То есть он следы ещё и. Так, макома Ибрахима — это камень, на котором, по преданию, остались отпечатки ног пророка Ибрахима, мир ему, во время строительства Каабы. Аллах упоминает это место в Коране. «И возьмите себе место Ибрахима местом молитвы». То есть ламаз дан дуй, молитва. Возьмите это место, место Ибрахима. Сура 2, аят 125, Бакъара ду шуна. Согласны? Да, если они придумали, что на ките находится земля, что им не придумать там следы какие-то? Сан хаттар дара. Значит, и Кааба пайхамар вале хилла ю, и тӀулг эццахь Ӏиллина буй? Ах цхьаммо поклоняться деш ю, ма ца деш, Ӏиллина тӀулг бу кхица, цхьанне хӀун ду, мила ду ца хууш. Без тӀулг Ӏиллина, представь, хӀара валлалц цхьаммо цунна ламазаш ца дина, цхьа хӀума ца дина, хӀунда аьлча цига дойтур доций хиъна. Къуба, къуба ца яьккхина цо. Ах, къуба олуш ца, цхьаммо цунна го тосуш ца, и цхьана Ӏуьллуш хилла кхин тӀулг, хӀун ду, мила ду ца хууш. И пайхамар ма веана, цо хӀара тӀулг хьаоьцу-кх. Цхьанне хууш бац и Ӏуьллуш бу и тӀулг. ХӀара хьаоьцу, хӀара бу шун тӀулг. Хьалха иштта дора, хӀинца а дийр ду вай, хӀара тӀулг хӀокху хӀара гуш буй шуна? Цо кхунна гонаш дуьсу. Да, бизнес-проект, бизнес-проект завершился, да? Ӏилма Ӏилли царна, Ӏилма ма бу, цхьа тӀехула волуш вукху хьаш. Значит, базбина эцу хенахь, и вали эцу базбина вахьбиллар хила ма баций, и тӀулг до гонахьа хьал кертина цхьа. Эцу Ӏиллина ма буй, значит, и хӀара валлалц, и нах хьаш ши вале шаьш Ӏиллина бац и царна. Базбина вахьбиллина ма ца хилий, тахана санна. Ну, значит, Ӏиллина кхин. ХӀара валлалц Ӏиллина ма буй. Вукхаьрга и тӀулг тергал бойла ма дац, ахь, значит, уьш тӀулгал ламазаш деш хилла, пайхамар цига оьшуш вац, значит, уьш бу. Ну, Абу Супьянера бу нийса беш. ХӀунда аьлча хӀара валале, беза ву бохуш, ламаз деш хилла бу. ХӀара валлалц. И валале хилла хьуна. Мила хилла цунна? И тӀулг-м хилла хилла ма вайн хууш ду, тӀулг-м хилла ца, хӀара валале, Ӏилма хууш. Местом поклонения, Ӏибадат деш меттиг хилла и церан. И камень буй? А. Еш хьуна? А кхин цхьа хӀума дара, хӀинца веш. А хӀокхо санна, хӀинца хӀокхо ма бахара, ламаз деш хилла цара, эцу хенахь. ХӀокхо деш ду, ламаз деш хилла цара. ХӀунда бахьана аьлча, хӀокхо санна ламаз деш, пайхамаре ламаз да оьшуш дац, хӀунда аьлча пайхамара хьадаийтина ду дин. Хетий ас боху, ламаз хӀокхо ма дара цара деш хилла аьлча, тӀулган ламаз разный ду аьлла яц цхьа. ХӀинца долу ламаз эцу хенахь хилла хила дезаш, цунна поклоняться деш хилла яц, тӀулг буй эцу хенахь. ХӀара валале цунна поклоняться деш хилла яц, значит, хӀара ламаз ду цига хила дезаш дерг, хӀара веанера аьлла хийцадала дезаш дац, хӀунда аьлча тӀулг беза ма бу. Цунна тӀехь кхетий шу? Тахана беза эцу хенахь ма бу, цига там, тахана иштта деш, вуьшта деш ма дац. Значит, он там вообще не нужен, хӀара валале эццахь хилла яц. Бац. ХӀокхо дан оьшуш хӀума дац цигахь. Он от себя ничего нового не принёс, получается. Соьга хаьттича, эца Ӏилина и тӀулг эца. Вистхила. Ганнибал, цул хьалха жуьгтий хилла, жуьгтичуьнгара хьаэцна ду цара и дуй, ИбрахӀиматти, и шайгге, ИбрахӀим-пайхамар цара хьехавар дуй. А цара и ламаз деш ца хилла, хӀинца санна дац, и охьатеӀаш, и ламаз дац, иштта деш дац. После них хьадеана юха, Ӏийса веана юха, цул тӀаьхьа ма веана, Муса веана. ТӀаккха иза иштта а ма баххара, хӀинца вай муха дина иштта ламаз деш ца хилла цара. Вукхара динарг нийса хила дезаш ца хуьлу, хӀокхо ма дара деш хилча, вукхара динарг нийса ма ца хуьлу ламаз. Ламаз хӀокхо ма баххара дан дезаш ма ду. Вукхара динарг нийса ма дац, тӀаккха и Дала даийтинарг нийса ма ца хуьлу, цкъа иштта деш, юха вуьшта деш. Поклонение Далла цхьана кепара хила езаш ма ю, миччахь ИбрахӀим-пайхамар волуш, Магомед волуш, поклонение цхьана кепара хила езаш ма ю, нийса хила езаш ма ю. Цкъа иштта хила ю, иштта тоже как-то не то. ХӀета хӀара ма ю поклонение, а важа нийса ма яц тӀаккха. Ну, хӀинца шуна массарна а гина эца интернет чохь, эца Каабин готуьйш хуьлу цара, куьйгаш хьалауьбуш, эца тӀулг тӀе кхоччуш специально цхьа аят доьшуш ду. Поклоняться деш дац аьлча, нийса ца хуьлу, хӀунда аьлча специально доӀа ду цига кхаьччина деш, эца угли кхаьчча дуй, массара, ткъа цуьнан готуьйш бу уьш дуй. Стигала хьалахьовш берш кӀезиг бу цигахь. Стигала хьалахьовш цхьа а вац. ХӀун ала гӀерта хьуна? Только эца Каабин тӀе. Хьалха и нах хӀара вале поклоняться деш хиллехь, и тӀулгара поклоняться деш верг харц хуьлийла дац. ХӀунда аьлча и тӀулг Делах тешаш болчарна Дала баийтина тӀулг ма бай ялсаманера. Цу тӀе галбаьлла цара поклоняться дойла яц. Уьш галбойла хиллехь, таханлерчу галбойла хуьлу тӀаккха. ХӀунда аьлча эцу хенахь хӀара вале, Магомед вале поклоняться динарш, Делах теша а тешаш, и тахана и беза болу тӀулгана уьш харц хуьлийла дац. А цу бахьана аьлча цара нийса поклоняться деш хилча, ламаз нийса хӀума деш хилча, эцу хенахь ламазаш деш хилла баккхий тӀулга. ТӀаккха хӀокхо хӀун до бах иза веана? ХӀокхо хӀун дена, деани, хӀара деани? ХӀара оьшуш ма вац цигахь вукхара тӀулг хилла, поклоняться деш хилла, церан ламаз нийса доцуш хуьлийла а дац, цундела тӀулгана деш ма ду цара. Или вукхара нийса дина ца хета, тӀаккха и тӀулг вообще а ниццо цхьа решать деш дац, цунна хьала нийса, ца нийса деш хилча бах иза. ХӀокхунна хӀун роль ю ца кхета со тӀаккха. ХӀокхо хӀун дена хилла, вукхара дан а деш хилча, аьллаш. И эца и деш хьоьга кхин цхьа хаттар дара сан. Массо а къомана цхьа къам дац ша пайхамар ца вайтина дӀаса аьлла. Ду цигахь дуй, цхьа къам дац шен пайхамар веана воцуш аьлла. И вайнаг, китайчийнаг, кхечийнаг, уьш мичахь бу хуур дарий те вайна? Кхин цхьа хӀума ду. Кхин цхьа пайхамар аьлла дела. Вайна пайхамар веанехь, вайна хууш хила дезаш. А и пайхамар ву вац ца хууш, цо бохург дан йиш яц вай. Хетий хьуна, цо ву вац ца хаьа, вай цо бохург муха де, он может же пророк. Дала вайтина ву хаа дезаш ма ду вайна. Значит, и пайхамар вуй Дала вайтина вайна хаа дезаш ду. Вайн нохчашна вайна вайтина, кхечу къаьмнашна шайна вайтина пайхамар цхьанне хууш ца хилча, и муха вайтина хуьлу, хӀунда аьлча цунна тӀехь муха хуьлу, и ву вац ца хаьа, цо ша ву вац ца хаьа, цо ду ца хаьа. А Дала вайтина пайхамар ша вайтиний хууш, хӀара ву шуна аьлла цхьа хила ма дезий. А цхьанне и вац хӀокхарна, жуьгташ ву мел вег, жуьгташ веаниг, Нохчийчохь мичара хӀу до, 2000 шо хьалха жуьгташ веана волу, и вай долчу веана а вац и пайхамар, и хьехам хьа а ца кхаьчна, мотт ца хаьа. Вайна ваийтар муха хуьлу и пайхамар? Вайна мичара хуур ду до, тахана а ца хууш долу, Палестинехь до, Египтехь хӀун ду ца хууш долу? Вайна до 2000 шо хьалха веана пайхамар веана, ца веана, муха хуур ду вайна? Иза пайхамар бехк бу-кх вайна хьа ца кхаьчина шен, ша ваийтина а ваша дийна хьакхачо дезаш вара-кх и суна, вай дайшна. Вай дайшин бехк ма баций, Магомедца хьа ца кхачадарий, ИбрахӀим пайхамарца ца кхачадар. Церан шайн бехк бу-кх бахкийтар болу. Значит, или Дала нийса ца ваийтина, ницкъ ца белла цунна хьадала, нехан хӀун бехк бу? Вели со. Эцу хаттар дийр ас, кхин цхьа момент ю со ца кхеташ цигахь. Хьажал, и доьшуш верг вацара, и мача мичара еана, тӀулг мичара беана, цунна хаар хир дара. Хьажал, Меккехь цхьа гу тӀе дикка хьалаваьллачу нах цхьа пещера ю, дикка хьалавала веза. Обезьянаш ду цигахь, дац иза гонда. Цхьа чӀогӀа страшный ду уьш. Юха эцчу малик деана боху цуьнан, ала дашна, цара боху иштта. Вайн хуйла дац, цара хьадуьйцуш дерг ду-кх, цара дуьйцуш дерг ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха цо къойлана марвелла боху. Иштта деша аьлла боху цуьнга, икъра аьлла иштта. ТӀаккха цо шена ца хаьа аьлла. ТӀаьхьа кхидӀа ца воьду со кхуза аьлла-кх цо. ХӀун деша боху цо цуьнга? Мара а воьллина, къойлана, деша аьлла. Ас хӀинца цхьа стаг хьалоций, къойлана мара а волий, деша олу цига ала дешна бахьа сан. Цо хоттур ду цигахь, хӀун деша боху аьлла. ХӀун деша боху эр ду цо цига, дац? Цо эр дац шена дийна хаьа, вайна ца хаьа, хӀун деша боху аьлла, хоттур ду-кх цо дуьххьара соьга. А вукхо деша боху, доьшуш хилча цхьа хӀума хила ца еза, ойла, хӀара дона деша аьлла. Иштта хила ца деза. Ле, ша хьуна цхьа хӀума дохьуш деана, иштта хӀара хьуна даийтина ду аьлла. Дуьххьара иштта хила ца деза хабар. Сразу мара а доьллина адамега, чохь Ӏаьржий ма яй, суна ца хаьа, цо шен цӀарна цхьа хӀума яхь хила мега, чу свечка бала ле цӀе латийна. Короче, цхьа хӀума лато ма еза цигахь, обезьянаш ду дуккха цига гонда. Иштта и положение ца кхеташ ву-кх со, и муха нисло, и къойлана мара а воьллина, сразу деша аьлла, дӀагойтуш хӀума яц, деша, деша. Да. Дала ваийтина, даийтина хилча цига цхьа а марвала оьшуш дац. ХӀунда аьлча цунах цхьа а дуй мара а воьллина ницкъаш коча дола кхеро везаш вац и цхьа метта ваийта гӀерташ. Дала даийтина долу хӀума бац иза. Мара волуш, кхера вац, я кхеравеллехь метта вала гӀерташ, зачем там? Кхин вариант яц те, Дала даийтина долу и кхетам болуш, цунна сразу и марвала а ца везаш, и кхеро а ца гӀерташ, и кхера а ца волуьйтуш, ма-дарра, и ницкъ бац те, иштта Дела цхьа а вариант ца хуьлу те, и мел ерг адамаш дой, уьш цӀий Ӏена вац, хӀара мара ца ваьлча, хӀокхо кхин тӀелоцур доцуш, признать дийр доцуш, и маликаш ду я, хӀокхо и мара ца ваьлча, признать деш ца хилча, наха хӀара муха вийр ву признать? Ну, хӀокхара признать вай цӀий Ӏена до, вукхо мара вуллар. Цхьа как-то грубо получается. Цхьа хӀоттийна, цхьа, иштта последовательность йолуш, разумный последовательность бац иза. Не примитивная, а разумная последовательность йолуш хила дезаш ду. Дин юкъа мел долу ма дуй. Не с понятий до 7 века. Тахана 21 векехь болу нах ца кхета 7 векера уровень къамел дуй, вот, дуьне дийцча, малх бийцча, латта муха хьийзаш мел ду амаш дийцча, 21 векехь болу нах ца кхета. ХӀунда аьлча 7 векехь болу учёнашна хууш дерг дуй, тахана школьника а хаьа. ТӀаккха нах ца кхета, тӀаккха навязывать ду вайна. Суна, со-м ца кхета, и марвала гӀуллакх ду. Или как-то несогласованность была, тӀаккха, или вукхо тӀелоцур дац, Дала аьлла хила деза, цо тӀелоцур дац, кхералур ву хьуна, марвуллур ву, тӀаккха цо тӀелоцур ду хьуна бохуш, или как-то, или кхеравеллачо кхо шеггара марваьллина хила де, вукхо тӀелоцуш дац, хӀинца ша хӀун до кхунна, марвалли ша бохуш, ну, как-то это, как было, со ца кхета и цунна дуй. Пересказывать далур ду кхаьра, элар-бахар бохуш хабарш ду уьш. Элар-бахар бохуш долу дуй, ца теша. Цхьа шен лаахь стаг теша йиш йолуш ву. Но хьо теша, но ахь соьга теша баьхча, хьо нийса вац, цунна аьлча пичча яхь тешийла дац. Это право каждого лично, шен адам хьалахь теша, хьалахь ма теша. А со санна ца теша, ас хьуна урс хьокхур ду боху. Нет. Туьйра нах тешийла дац. ХӀунда аьлча кхечерий дуй туьйранаш, хӀокхеран туьйра дуьххьара ма даций, хӀорш бахкий хьадаьхкина ма дуй туьйранаш. Метта ма цо валина вац и Ганнибал эца Малайко. Иштта Ӏада а вина, цара хьадуьйцуш ду-кх, иштта ведда дӀавахана, Хадижа бохуш цхьа зуда хилла цуьнан. И вай зудчо меттавалийна, хабарш дуьйцуш, тӀе ма тесна боху цо цуьнан. Иштта хьо иштта ма ву, дика ма ву, да аса бохуш. Йо, кхидӀа шен деваша ву хац, цуьнан деда ву хац, Варакъ бохуш, цига дӀа а вига цо, метта ца валийна цо, иштта кхеравеллачохь висина. Да, ахь бохучунна со реза ву, кхеравала веш вац, деъчунна ша иштта даийтина ду, хьуна да аса аьлла, цхьа объяснение. Дог дила а дилан, Ӏа даьккхина, чу дилина а хилча цуьнан дог. Мел долу ма, вай, и да хӀуллакх ду, и нах кхето веш ву те кхунна веаниг, пайхамар аьлчи, даийтина, Дала даийтина, да, ша кхетта а ма ца хилла. ХӀара кхетта а воцуш, наха хӀокхунна хьехам беш волчара шена еаниг хӀун ду ца хууш, хӀокхо нахана хӀунда хьехам бо, нах кхето веш волчу хьуна деаниг и дара хьуна бохуш волчу, да, шена хууш, да, цара воха а вера а велла, кхетам чуьра ваьлла ша хӀун леладо ца хууш, воха а воьхна, нахана тӀе а ведда, наха хьуна деаниг маликаш дара боху, хӀокхунна хаа а ца хаьа, аккха. Со цецволу эцунах. Ахь хьехам муха бу хьо воха а воьхна, галваьлла, хьайна хӀун хилла а ца хууш, корта а хьаьвзина, кхеравелла волу. Ахь хӀун дина муха хьоь? Хьо наха боху хьуна деаниг и дара-кх маликаш. Ма хаза хуьлу, и ма дин ду-кх и. Это седьмой векехь и хьехам бан мегар, 10-й векехь мегар ду. Иштта марваьллера, хӀара хиллера, важа хиллера. Ну, тахана ойла еш нах гена ма бойла, ойла дуьйцу. Даже Марс тӀе, цхьа хан яьлча Марс тӀе кхочур бу, хӀума бу бохуш, цу тӀехь цхьа хӀума дӀадолор ду бохуш, нах ойланаш еш гена бойла Ӏаш ма бу. ХӀорш седьмой веке гӀерташ бу, дуьнен тӀе Марс тӀе, хӀунда аьлча хӀуъу хила там бу, дуьнен тӀе перенаселённость хир ю, и освоить йийр ю вай бохуш, цхьа бохкуш ма бу нах, хӀорш седьмой веке дӀагӀерташ бу, хьекъал долу нах кхечу агӀор гӀерташ бу. А хӀорш шайн хьекъал доцуш и гена дӀагӀерташ болу нах юкъа ийзош бу-кх. Тамашийна, со кхеташ хӀума дац, хӀокху хьал дуьйцург. Действительно, хьо кхеташ вац, и дин мегаш ду-кх. Ойла ца йоцчийн, суна а и нормально хетта, ойла еш воцчийн. Хьо цхьа ладогӀа, цхьа информаци тӀаьхьакхиа волавелча, уже гуш бу-кх, хӀан, хӀокху хьал питаш бу олу, и питаш мел болу, и дин ду-кх элар, бахар, марваьллари, Абу-Бакр схьаэлари, Ӏумар схьаэлари бохуш долу, и ду-кх мел берг питаш дуй. Цо хӀун аьллехь, какой это имеет динан? Кхано баьхнакх цара, баьхниг. И дин хьадеача аьллакх цара, аьллехь. Какое это отношение дин? Дин далийнаш уьш ма бац. И Абу-Бакр схьаэла, Ӏумар схьаэла. Какое отношение имеет дин? Дин далийнаш уьш бац. Дистхилш. Иза ган, и момент ю со ца кхеташ верг. Хьадеанай, хьадеача цо ала ма дезий, ша иштта даийтина ду хьуна. ДӀа са аьлла, цхьа кхетам бала ма безий цуьнга. ХӀо, ахьа ма-аллара, иштта мара а ваьлла, хӀума а дина, юха Ӏада а вина, ведда дӀавахана, шена гина гу ду ца хаьа, тӀаккха юха доссийна боху цуьнга, икъра бисми раббика ллази халакъ бохуш, иштта ду-кх. ТӀаккха и юха мичара хиъна цунна иза, и шена и аьллий, хӀунда аьлча мара а ваьллина, Ӏада а вина, деша ца хаьа боху, хӀо, ша хьуна даийтина ду, хьуна дӀа са кхано тӀехь олу цо, но и цуьнан коьрта чохь дац, и ведда дӀа а вахана, цо хадишниг аьлла а дац шега, и багӀара аьлла. Эццахь аьлла а дац цо. Ша иштта мара ваьллинера аьлла цо. Шена иштта и гинера аьлла. И дийцина цо. И дийцинчунах вига ву и дӀа, вукхунна тӀе цо. А важа, то ли христианин, то ли ИбрахӀимин тӀехь хӀоттина ерш хилла, жуьгтий царна бай пайхамарш, по идее, баьхкина ма бац, ма дара дийца ма дезий, дин ма дара дийца дезаш ма дай, но хаа дезаш ма дай, дигий цуьнан, дикий гӀо, например, сумлачӀаш куьг доккхур дуй хууш хилла суна, иштта важа дерг хаа ма дезий суна, дон, хӀара дон цига хьуна мегаш далахь дац ахь лело дезаш, хӀара сунна дон, сунна Къуръан олу-кх вай багахула. Ткъа сунна цо мел лелийнарг лело дезаш дерг ду. Одним словом, цуьнан иштта и деана хилча, вукхо доуьйтуш ма дай цуьнан, хӀинца цара боху, хӀинца АллахӀо доуьйтуш ду, хотя церан иллахь ву. Ну, цара и АллахӀ, иштта олу цара. Церан иллахь ву, вай Дела муха ву бог. Церан иллахь ву даийтина хилча, ша хьуна иштта иллахь ву даийтина, кхера ма ло, хьуна цхьа а гӀо хир дац, иштта хӀара-хӀара боху хьоьга аьлла, дӀааьлча долуш ду. А цо хьаеш йолу рассказ, ле, цунна тӀаьхьа богӀуш болчара дуьйцуш ма дай, цо бохург хилча, суна ган дезаш дарий, сайна, соьга хьадийцаш ду-кх и, геннара хьадогӀуш ма дай. Ведда дӀавахана, ведда дӀаваханчунна дӀакъовла ша, дӀакъовла ша аьлла, Ӏадийна ву. Иштта хьадуьйцуш ду-кх, иштта дуьйцуш Ӏадийна ву. Юха тӀаккха кхана оцу хан яьлча меттавеана иза, вукхо деш-деш царна успокаивать вина иза. Цуьнан даг чохь хӀума дац, цунна шена гинарг хӀун ду ца хаьа, Ӏадина вай цуьнга дийцина. Шо таг да. ХӀан, хьуна деанарг иштта чан дохьуш ду хьуна дац аьлла, цуьнга объяснить дина и кхано. ТӀаккха и перевод доьссина хилча, ала дашна, Къуръан тӀехь концепт ду-кх и дона, иза дац, иза тӀаьхьарнан жуз юкъахь. Суна ца хаьа, и цхьа нийса дац, и Дала иштта йийр ма дац, и Дин да, ваийтина хилча, допустим, хьажал, баьхкина бах пайхамар, цхьаьна динчул. Эца Израиль йолчу елаш кхин гена бевлла а бац. Муха даийтина хуьлу, хьо Дела вуй хаийта гӀерта шо, хьо вуй хаийта гӀерта. Только эца гонахьа цхьа 200 километр меттиг яц, цигахь бен хаийтуш дац иза. Адам дуьнен даьржина ма ду эца хен, адам Ӏаш ма ду. Ва царна хӀунда ца, хьо вуй хаийта гӀерта шо окхерий Аллах. Но Израиль гонахьа кхин дехьа долуш дац, и ваийтинарг вац, кхин цхьа хьан дӀайоьдуш я дог ца дохуш хила хир ду цуьнан, я мича ваха веза хууш хила хир дац цуьнан, мича ваха веза. ТӀаккха Магомед веанехь, Магомед хӀунда ца даьржийна и дин дуьнен тӀехь, дин даржо ваийтина хилча? Цо даржа ма ца дина, и ша вот эца гонахьа даьржийна цо, но цо дин ца даьржийна. Ницкъ ца тоьъна цунна, хан ца тоьъна цунна, дин даьржийнарг и вац. Дин даржош верг ваийту. ХӀинца, допустим, истори Ӏамош ву со. ХӀинца древнегреческий историк хилла Геродот боху. Дукха хӀумаш яздина цо. Дукха хан ю и ваьхна. Пайхамар валла 1000 шо хьалха ваьхна ву и, 1000 шо, представьте. 1000 шо хьалха вехачу хенахь и ца кхочуш меттиг йисна яц. ХӀунда аьлча истори яздина цо. Цо муха яздина? До Персидский Египет, мел йолу, до Причерноморье, до Чёрное море, Крым, мел йолу меттиг лела лела. Истори яздина цо. ХӀара цхьа хьан кхаьчча а вац, цхьа а ма дац, дин даржо ваийтина а ву хӀара, эца гӀабашкара араваьлла а вац, эца гонахьа хьийзина, дин даржо веана а ву хӀара. Ахь муха даржош дин? Ахь цхьа хьан даржийна а ма дац, ахь гӀамашкахь даржийна. Цул тӀаьхьа вон уьш бу, адамаш а дойуш, ницкъашца, герзашца, цӀий Ӏенош даржийна ду вукхара. Но пайхамар даржийна дац и. Ваийтина хилча, ба, иза пайхамарера кхача дезаш дара вайна и дин. Цундела тӀаьхьахӀиттина долу нах грабить беш, зудабераш дӀадуьгуш, кӀентий дӀабуьгуш берш цара даьлла дезаш дац вай махка дин дуй. Хьан нах дӀабуьгуш, байа а бойуш, хьийза а беш, даьлла лур ю уьш бохуш, дин иштта даржо дезаш да. Дин пайхамар ваийтинехь шен цӀеналлица, цо хьада дезаш дара вайн дин дуй, ваийтинехь. Хьо ца кхета, ветеран, хьо ца кхета, им понравилось. Иштта грабить беш, зударий хьалуьйтуш, хьабалуш, бохка а буш, работорговля, нормально всё. Понравилось? Ден ца хуьлу, вайн пайхамар дац, иза до тӀаьхьа цхьа жоьлгаш деана ду вайн. Пайхамар вайн дин ца деана, цо шен гӀамаршкахь деана. Вайн деаниг пайхамар вац дин. До жоьлгаш ю вайн деанаш. Цо хӀун лелийна а ца хууш. И Межиевс юьйцучул сказка шеришам дин, май маца деана хууш ду, Межиевс юьйцучул туьйранаш шеришам. Ему задание дали. Пайхамарс дин ца деана, суна хаьа, жоьлгаш, вайн тӀе, кхечу къаьмнашна шайн грабить деш, дин дохьа бохуш дац, пайхамар дин деана дац. Пайхамар ша дохьуш долу, шен Дала хьадар цӀена дин хьада дезаш дара, нах хьийза а ца беш, байа а ца бойуш дуй. Шен Делера хьан кхаччалц шен ма-дарра дӀадай иштта дахьа дезаш ду и дин. ХӀокхара динна муха даьхьна хууш ду вай, нах хьийза а беш, байа а бойуш, целлиг къаьмнаш а дойуш, пачхьалкхаш йохош даьхьна ду кхара дин. ЦӀена дин дуй шера, хьадаре тера дӀадала дезаш, дӀадахьа дезаш дара кхара. Дин иштта ца кхоьхьуш делахь дуй. ХӀорш шайн гӀуллакхаш кхочушдеш, цу тӀехь шайн наложницаш дӀа а буьгуш, зударий шайн дӀа а буьгуш, шайн цӀа дӀа а буьгу, баца а беш. Дин иштта даржош ду. Пайхамар дин ца деана шуна вайна. До цунна тӀаьхьахӀиттина жоьлгаш ю до, нах байа а бойуш, хьийза а деш, цӀий Ӏенош, наложницаш йоьдуш. Цара деана дин, дин хуьлийла а дац. Дера дац-кх. И хӀун дин ду и? Хьан махка а ваьхкара, хьо вен вуьш, хьийза а веш, дин иштта дохьуш ду. Пайхамар вайн дин ца деана. Пайхамар волчу вайн и дин ду дац ца хиъ. Цо хьакхачо дезаш дара, ша веаний хаийта дезаш дара, нохчашна Ӏаьрбаш санна. Ӏаьрбашна хаийтина цо ша веаний, нохчашна ца хаийтина. Ахь, хьо нийса ма вац. Ахь тхуна хӀунда ца хаийта хьо веаний? Тхуна хьан хӀунда ца кхаьчна? Эца Ӏаьрбаш санна тхуна хӀунда вац хьо? Тхуна хьо вац, хьо велчи ца хиъ, цхьа хӀума ца. Юха цхьа Магомед хилла бохуш, тхуна цхьа жоьлгаш хьайохку. Церан коьрта шу ду ца хаьа, элар бахар бохуш, дац юмаш дуьйцуш. Цхьа а дин яц, цхьа а ма яц-кх. Цхьа а дин яц. Делах тешаш волу стагана тӀулг буй, тӀулг тешар вац, Делах тешаш волу стаг вуй, Ӏарбой тӀулг буй. ТӀулгана вахьа а теӀаш дац. Циге 10 000 доллар делла, тӀулгана гонаш баха а хьоьжуш, ахь хӀун до, да, ост? Хьо лаа вуй? Делах тешар дац, и тӀулг тешаш ву хьо. ТӀаккха юха элар бахар бохуш ду, цунна пайхамар оп аьллера, ва цунна оп аьллехь тӀулг бу-кх, цо иттоза аьллехь цунна тӀулг бац и. Цо оп аьллера аьлла, цунна тӀе, тӀулгана тӀе вахьа теӀа везаш ву стаг, цо оп аьллера аьлла, вахьа теӀаш ву кхуза. Хьо ма вац цхьаннехь Делах тешаш, цо оп аьллера аьлла, вахьа теӀаш волахь баха иза. Хьо Делах тешаш вац. Хьо цо аьлла долу оп бехь и даздина, вахьа теӀаш ву, хьо Делах тешаш стаг вац. Вели со. Ганнибал, и дама царна даийтина ду, именно царна. Хьажалахь, цо ма боху, шен нахе, цхьаьллиг цхьа къам дац, шен пайхамар ца веана. Цо шен нахе дуьйцуш ду цу хенахь, цо дуьйцуш далале цара иштта охьаязош хилахь, суна ца хаьа, но яздинарг иштта ду-кх цара. Шайчаьрга дуьйцуш хилла цо. Вай дойуш дац цунна, англичанаш ца бойсу цунна цу хенахь. ГӀалгӀай ца бойсу цунна. Ну, кхин къаьмнаш ца дойсу цунна, грузинаш ца бойсу. Цаьрга дуьйцуш ву, цхьа а къам ца деана, шеца пайхамар дӀаса воцуш, ша шуна ваийтина ву бохуш, цаьрга дуьйцуш ву иштта. Кхано хан зама яьлча и вайна а ваийтина хуьлуш ву. Хотя дуьххьара царна ваийтина ву. Вайн ваийтина, уже вайн дин, хьан деши улдала, вайн уже дин хьакхочу, яна ва вац, дӀавахана вара вайн. Хьо тхуна дин да ваийтина ма ву, дин дохьуш ваийтина, хьо дӀа ма ван, тхуна хьо веаний царна хезна, цхьа ван веана, дӀаваханера аьлла, цхьа муха хир ду, цхьа хьан вохуш вац, тхо дуьхьал дан, им уже дӀавахана бах. Вай дин да ваийтина, вай хьо мичахь вац, тхуна нохчийн дин хьан хӀунда ца деана, дӀа хӀунда вахана? Ша Ӏаьрбашна дохьуш, Ӏаьрбашна деана, дӀа ма вахана. Ала аса. Не, дуьххьара дуьйцучу нах цо боху, цхьа а къам дац, шена пайхамар ца веана, боху цо, шен нахе дуьйцуш, шен кругехь дуьйцуш бу-кх уьш, дуй шайн цигахь. ТӀаккха юха вайн цхьа а веана а вац. Цхьа а веана а вац, ну, цо церан нахе боху, цхьа а къам дац ца веана, шен царна дӀаса а бохуш. Ну, по идее, вайна цхьа а веана а вац, кхетий, цхьаллиг цхьанна, именно и шина къамна а бай. Уьш шина вешан хьабойла нах бу уьш, дац? Церан цхьатерра ма дай, массо а ма, хӀунга. Ӏаьрбаш веача тоьаш ду-кх яхь. Вайлича, Ӏаьрбаш веача тоьаш ду, къаьмнаш ца вахчий дац, цо ма Ӏаьрбаш главное вахча. А вайна, действительно, цхьа жима хотя бы, ас даимна олий, цхьа жима хьовса езаш олий. А вайна тур тапча яьккхина хьадеана дуй. Кхетий, вайн доӀачина иштта кхаьчна дуй. Вайн лаха ца лаха бехк ма билла со, и цхьа вела эккхарна. Суна ца хаьа, адам ойла хӀунда ца йо, хотя бы хьажалахь, и Каабе гонда хьийзаш болу нах, тӀулган деш ду аша аьлча, реза боцуш хуьлу, а на самом деле и тӀулг болчу кхаьччина специально доӀа ма до цара. Специально деш доӀа ду, цуьнан тӀехь концентрейшн ю, цуьнан тӀехь хьоьжуш бу, хьо цига хьаьжна, иштта хьала хьоьжуш нах хила а ца хуьлу, цуьнгара доьхуш, цуьнгара доьхуш. Цара аьлла ду цаьрга. Цара аьлларг хьалаьцна дӀабоьдуш бу уьш, кхидӀа ойла еш дац и адам. Просто ша ойла ца йо-кх цо, хӀара цу тӀе ползаш. Зай, хӀинца и хьийзаш нах бу, цаьрга вопрос задать до-кх так. ТӀулг ца хьехадо, хӀума ца хьехадо, вы вокруг чего крутите здесь? Вы круги совершаете, вокруг чего вы крутите? Здесь что есть? Что-то находится здесь? Вокруг чего? Аьлча, цара хӀун жоп лур ду церан? Цара хӀун баьхчи до, тӀулгара гонахьа туьйсуш ма бай уьш, тӀулг ма бу догу охьабиллина. Гонахьа кертнина, кечбина тӀулг ма бу. Ну, цара хӀан Делах тешаш ду, ламазаш а, ну, хӀокху шу тӀулгара гонахьа хӀун деш ду, эр ду. ХӀокхахь тӀулг ма бу, хӀун деш ду тӀулгара? Вахьа тӀулгана теӀаш ма ду шу. Цара дуьйцуш долу цхьа шоккхий хабарш дийцар, и доьтту, шу хӀокху тӀулгана вахьа теӀаш ма ду шу. Я тебе поклоняюсь, хӀара, важа бохуш, тӀулгана тӀе теӀаш, ас поклоняюсь бохуш хилча, уже тӀулгана вахьа теӀаш ву ма баха. Та со Дела теӀаш ву бахаш, но люди-то видят, что ты поклоняешься камню, ты камнепоклонник. Хабарш мел йо эхь доцуш, шен мел йо кепара дуьйцур ду. ХӀокхеран эхь ца хетаре тера кхеран дийца дезаш ду, хӀунда аьлча ма-дарра дийцича хӀокхеран, эца юккъера ахь бакъдерг аьлчи, хӀун дарий, и мел бо питаш бу йоккха дин юккъера дӀадаккхахь цига дуьсур ду хӀума а дац. Элар, бахар, питаш дӀабоккхий ас дин юккъера. Абу-Бакар сар аьллерий, Сиддикъ сар аьллерий, Ӏумар сар аьллерий, пайхамар хӀар аьллерий, юмаш а и элар, бахар, питаш дӀабохий кхеран дин хаза дан гӀерташ. Эца динехь дуьсур ду хӀума а дац. Дуьсур дерг хӀун ду, кхеран байина болу эзаршкахь, миллионашкахь нах буьсур бу Ӏенийна долу цӀий. ХӀокхеран до и наложничество бу кхеран лелийна, и юмаш дуьсур ду. Кхеран хьийзий нах и юмаш дуьсур ду-кх. Важа пичча дӀабохий кхара цхьа хаза деш дийцина, дуьсур дерг и миллионашкахь кхара байина нах, кхара хьийзийна и зударий, дӀабиг болу зударий, бераш, уьш дуьсур ду-кх. ТӀаккха и дин цхьанне дезар дац-кх. ХӀунда аьлча дуьсуш дерг и ма ду гур дерг и динехь. ХӀунда аьлча пайхамара ша баха ма бахий, цо лелийнарг хууш ма дай, хиццалц догӀу суна информаци хьакхачо таг ца хилла. ТӀаккха и сверить де таг ца хилла, хӀунда аьлча тахана век коммуникаци хьоьца сверить далу компьютерчу хӀокху молло хӀун боху хаьа, вукху молло хӀун боху хаьа. Эцу хенахь хьуна цхьа молла хьакхаьччи, доккха хӀума хилла, эцу хенахь молланаш а ца хилла хьуна, дин хьеха нах ца хилла, тем более сверить дан нах ца хилла, хӀокхо хӀун боху, вукхо хӀун боху, дуй хьуна. ХӀинца Ӏарбойн молланаш ладугӀу-кх вай цара бохуш долу, вайга сверить ма дало. Вайчара бохург ладугӀу вай, кху, и дин иштта ду те, хӀокхара бохург бакъ ду, я вукхара бохург бакъ, хӀокхара шаьш бохург бакъ ду боху, вукхара шайниг боху. ТӀаккха со хьанах теша веза? Суна мичара хуур дуй? ТӀаккха ца теша-кх со эцу пиччехь. Ца лаьа-кх суна пиччехь теша. Но суна Дела вуй хаьа, но хӀокхеран санна эццал примитивный Дела хуьлийла дац. Понятиями седьмого века кхин хьекъал доцуш Дела хуьлийла дац, эццал дуьненаш, галактикаш кхоьллина волу даг, мичахь латта тӀехь хӀун ду ца хууш хуьлийла дац. Ша пайхамар мича вохуьйту веза а ца хууш, хӀун ду ца хууш. Пайхамарна а ца хууш, ша мича воху веза а ца хууш. Бац, гӀабашкара аравала а ца хиъ. Дистхила шу. Им церан, в общем, хьалха юха ма-аллара, церан бизнес ю, церан чӀогӀа бизнес ма ю. ХӀинца хьо дуьйцуш мо 10 000 ло, 7000 ло, ца хаьа суна, эзарш ло-кх царна. Церан бизнес ю. Церан бизнес хилар хӀунда ас муха эр дара хьоьга? Хьо чу воьду пачхьалкхе чу, хьоьгара паспорт хьаоьцу. Хьоьгахь дуьтуш дац паспорт. Хьоьгара хьаоьцуш ду паспорт. Паспорт хьаоьцу, хан тӀекхаьчча, нах миллиш баха а богӀий, хӀа, хӀара паспорт ду, тӀедӀа а йоккхуьйту, дӀавохуьйту. Церан бизнес. Зай, и примерно хӀинца хьуна хуур дара хӀинца. Германера хьаьжцӀа оьцуш мел ахча дер ду? Примерно иштта хуучо алий, иштта мел дер ду. ХӀинца со воьду-кх зуда ву, сайн кхо кӀант эцна. Германехь керста пачхьалкхехь церан ахча а доккхий, церан тӀехь керста нана юкъа ахча а доккхий, не бусулба нана юкъехь. Керста нана юкъехь ахча а доккхий, сайн кхо кӀант, зуда ву эцна. ХьаьжцӀа оьцу 15, а юха кхин цхьа стаг лоцу ас, тхо цига дуьгуш верг вуй, суна цига ваха мича хӀун ду ца хаьа. Цунна оплата еш, эцу стагана мел ахча дезар ду, хӀинца ялх адам воьду цига. 20 000 дезар ду-кх шу, мел кӀезга подсчёташ. Дукха ахча ду-кх и, 20 000, дукха ахча ду-кх и, цох Германехь доккху ас керста нана юкъе, ва, ой, кхана юкъехь со тӀе а лоций, кхана юкъехь ахча а доккхий ду, сайн декхар кхочушдан веза, керста нана юкъехь ахча а доккхий, не бусулба нана юкъехь, хьоьга. Керста нехан ахча а доккхий, церан законашца а ай, церан хӀумаш тӀе а лоций, юха бусулба дин декхар кхочушдан веза-кх со. Цхьа со тӀехь ца кхуьу иза хӀумаш да. Ветеран, и ахча хьанал даьккхина хила дезаш ду. Цхьа хьарам ахчанца ван йиш ю. Керста нана юкъехь даьккхина ду-кх цо, хӀокху мегар ду керста нана юкъехь даьккхина, ян веш ву те хьаьжцӀа, хьайн бусулба нана юкъехь Ӏа аш. Хьайн цӀахь Ӏаш, хьайн бусулба. Керста нахана юкъехь ахча а доккхуш, ян веш ву те хьаьжцӀа, бац иза. Цара хьоьга хатта а ца хоттара, хьо муха даьлла. Церан бала бац хьуна муха даьлла, главное, хьо хилчахьана. И да доцуш ца вай. И да доцуш. ТӀулг поцеловать бичан, хьанал ца хуьлу тӀаккха уже. Сразу деньги прощать. Сам, мегар даре, сам, оццул бусулба бу бохуш нахана хало, бала, тӀом, мел долу хӀума гиначу метте, эцу шайн лулах Ӏаш болуш, шайн Ӏарбой бу бохуш волу цхьа а беженец тӀе ца оьцуш йолу пачхьалкхаш, ваша, хӀун бусулба пачхьалкхаш ю? ХӀун уммат ду, Делан ша? Ала, марша вогӀу, керла декъал дай. Не, не, хила ваьлла, хьо, йо, марша, хьо хатта. Керла декъал дойла, везан Дела. ХӀумма ца хууш волу стаг варий до, первоклассникана, цуьнга хьаьжча третьекласснико хьехам мегар ду, первоклассникана. ХӀунда аьлча 10-й классехь хьоьхуш волу стаг вуй, цо первоклассникана хьеха дезаш дац. ХӀунда аьлча уровень он не потянет. Цунна третьекласснико хьехам, хӀунда аьлча цунна букваш уьш гӀовш таса Ӏамо дезаш. Хетий? ХӀунда аьлча кхин сов третьеклассник да гена даьлла хӀума хуур дац, но хӀокхунна хьеха хуур ду цунна. Но 10-й классехь верг цунна хьеха оьшуш дац. ХӀара динна Кхеташ волу стаг вац. Дина тӀаьхьа кхиар, ма-дарра тӀаьхьа кхуьур ма вай. Цо ваьллера. Шен къоман гӀиллакхаш сравнить дийр ду цо. Сайн къоман гӀиллакхаш ца сравнить до-кх ас хӀокхеран гӀиллакхаш. Вай Дела, хьара сан гӀиллакхаш волий ма ду. ХӀокхахь проиграть ма до хӀокху дино. Юха кхечу хӀуманна тӀехь питаш хеза суна. Вукхо элар бахар хеза суна. Ахь ас ойла йо вай. ХӀокхахь питаш хеза суна. Вукханахь хӀара хеза суна. Вукханахь сан гӀиллакхаш волий ду. Вай, хӀара дин хӀун дин ду те? ХӀара дин деза деза, я ца деза? Я цунна тӀедиллина ду, не, сабар де, сан корта ма бу. Ахь бахар аьлла ма ца теша. Цунна Делегара знамение хӀара ду аьлла гайта ма деза. Со цхьа элар бахар бохуш ду, Делан ницкъаш ма бу. Со тешийта, суна теша лууш хилча бац иза Аллахехь. Аллахехь тешийта лууш, шех тешийта. Ойла ма е бах ца. Шаьш боху хӀокху дӀахо бах, ойла ма е. Сомнение ца хуьлу. Pegadas en el cuerpo de las ballenas. Incluso pueden reproducirse sobre su cuerpo gracias a su enorme órgano reproductor, la reproducción o cualquier otro. Que son los primeros índices de vida de los crustáceos, los cuales pasan por varias etapas larvales. Cuando están en su etapa cipris, es decir, la etapa antes de llegar a ser adultos, utilizan sus pedúnculos especializados para adherirse firmemente al cuerpo de las ballenas o cualquier otra superficie dura. Цо хӀуманна тӀаьхьакхиъна вац, элар бахар аьлла, дӀагӀоьртар ву со. Un pegamento natural superpotente que les permite fijarse de manera segura. ТӀаьхьакхиъ бен ахь хӀума дийр дац, аса а дийр дац, тӀаьхьакхиъний бен. До наха дора бохуш, аса хӀума дийр дац. ХӀунда аьлча и ду вай тахана, вай къастийнарг до наха дора бохуш деш ма дац, вай цхьа тӀаьхьакхиъ дохкуш ма ду. Цхьа нах санна дуй ду, массара до бохуш, кхин ойла а ца еш деш бу, букъ большинство ю, церан даима толпа и ю. Куда толпа, хӀунда толпано шеца дӀаверзавайта юккъе нисвелли, цо хьо толпано вукъа вар воуьйтуш вац. Сила толпы цо орра дӀаверзо шеца дӀахьуш ву. Ай, мел бу нах бац иза толпа юкъе. Хьекъал долу нах иза юкъера дӀабовла иза толпа юкъе. Ойла а йой, дӀабовла хӀокху толпа юкъехь довла дац ша. ХӀокхарна шайн толпа юкъехь ца веза. Толпа юкъехь довла дац, вай толпа юкъе личность дуй, толпа юкъе довла дац. Личность толпа юкъехь Ӏаш яц. Личность даиман толпа юкъера отдельно йохкуш гуш хуьлу личность. Он выделяется из толпы, и личность гуш ю толпа юкъера ара а елла. А толпа юкъехь йолу иза это не личность. Это быдло. Вели со. Да, бакъ ю хьо. Дика ойла ю хьан, дика ойла ховш ву хьо хӀуманна. Дика тӀаьхьакхийна хьо. ХӀума ма дац, и сайн цхьа дагахь дерг, и новкъа долу дерг, вала кхин ойла хӀума дац, просто и гуш. Делан къинхетам, Делан къинхетам бу ас толпа юкъера вай хьадевлла. Эцу толпа юкъера дӀавуьйлуш ву-кх со, даиман эцу юкъера иштта тӀаккха хала хуьлу кхунна, толпа юкъа ца Ӏагӏелча, но я готов страдать, толпа юкъехь ца ван. ХӀунда валар сайна тӀехӀуттур ду суна, хьайн доьзална, хьайн гергара нахана, хьайн лулахошна хьо цхьа, Делла хӀокхо бакъдерг ма аьлла, хӀара нийса лелаш ма вара, хӀара массара санна ма вацара, хӀара къаьсташ ма вара. ХӀокхунна кхетам массеран санна ма бацара. ХӀокхо бакъдерг ма бахара, толпа Ӏад Ӏачеран, цхьа а вист ца хуьлучеран, хӀокхо вистхила иштта ма бахара, хӀокхо нийса дерг ма бахара, хӀокхо бакъдерг ма бахара, нах Ӏад Ӏачеран. Ва иштта хилар волий дац. Тап аьлла, безмолвствует толпа олуш ду-кх цхьа. А говорят личности всегда. А толпа она безмолвствует всё время. А говорят личности. Эццахь хаьттар-кх, уьш хӀун бусалба нах бу, даса аьлла. Уьш нохчий санна цара лела а ца дой, дой. Нохчий бу, орта дӀагӀоьртина. Цара-м оццул да дац. Хьажа, ас хӀинца аьлча цхьаъ нийса кхетам бу, юха боху хьуна ас хьоьга. Хьажалахь. До суьйлиш цхьа канат йина, кхохкуш йиди, туристаш боху царна, шайн цхьа ахча а луш дӀаса. Ас хӀинца харцдерг боху, хьо гӀо. Ну, пелхьам доккхуш, ала цара, пелхьам доккхуш. Ас хьоьга боху хӀинца, хьо гӀо, бесплатно хьо вогӀуьйту хьажа цара, ахча делча воуьйту хьо. Церан бала бац хьуна мичара даьлла иза. Хьо ван ма ца вай, просто котош хьо чу вена, яам ахь оьцуш ю, хьо дӀавахчий, кхидерг хӀума, оцу латте тӀе ши кӀира, кхо кӀира доккхург а, оккхул ахча охьадилла дезаш ду, эциг го боккхий, юха дӀавуьйчу хьо. Ас хӀинца хӀун дийца доцург эли? Цара доккхуш ду хьоьгара ахча. Ну, цара ца хотту, хӀун хала дарий, хала дацарий, хьо коляски чохь вай, хьан ког баций, церан бала бац хьуна. Заплатил, и бизнес ца аьлла, суал дийцина, хуй тӀа. Вот, а малар зайл, и бизнес, и суьло наши, ца мел ваьзна побрякушки, побрякушки. Безделушки. ХӀунда аьлча безделушки, действительно, хӀокхарна еза мотт айта безделушка. И безделушкаш юхкуш цхьа нах бу, хӀунда аьлча цунна спрос хир ю хууш. ХӀоккхал 1000 таг гӀор ву, хица дӀадолалур ду ара, товар шен кечдой. ХӀоккхал 1000 таг гӀор ву, хӀара дӀадухкур ду, вай кара сом дор ду. Пока иш баккхалца товар лаьтташ ду. Киснахь сом дац. Ани в ожидании сом ма дезий царна, и товар гулдой, хица цара миллионашкара хьабор бу. Эц моментехь вай кисан сом дор ду, вай цхьа нах бу кхойшан Ӏаш. И побрякушкаш вахьа яьккхина, Китайх еш ю, мел меттехь еш ю. Хьаьжа цара еанера олий, до цӀахь йоькъу цо. Ва, миччара еана хьай побрякушка, до цхьа китайча цхьа йина ма ю, Ӏарбаш еш ма яц. Эт побрякушка цхьа пайденна ма яц, цхьа миччара еачи. И ас йолу, ахь мич, хьаьжа цӀе яхчи, хьаеачи, мич еачи, ас йолу хир ма ю цунах. Ахь миччара хьаеачи, и побрякушка, побрякушка ма ю. Цо еш шу ба ма яц, эц побрякушка, хьуна хӀу хуьйцу моьтту. Еза ю цигаре, хӀу дина еза хир ю, миччара хьаеачи ба и побрякушка. Во цхьана яхчи побрякушка еза хуьлуш елха, суна-м хац, и тӀулг иштта беза бу-кх цундела. Хьаьжа цӀера еаний побрякушка. Вай, ахь мух йина елахь бай, деши хилчи побрякушка бай, ахь миччара еачи. До цхьа китайча яхьийна. Во эц нахана, цхьа кхетам бош болу нахана, и навязывать дар бай, во кхеташ болу нахана, ойла ма ю, до испанцаш, до эц, и Колумби уьш, и латинский, ну, и Центральной Америки ю цо дуьхьал открыть динарг. Цига вахчара эц индейцаш цхьа цумаш гойтуш хилла кхара, цхьа къегаш уьш цецбуьйлуш, тӀаккха цара деши хӀумаш хьалуш хилла кхарна. Цецбуьйлуш, хӀунда аьлча церан йоцуш йолу хӀума шо кхара гойтуш хилла уьш, вай цара дешин церан эццал деза царна хӀокху европейцаш санна, и дазал ца хилла царна, и деши дац. Так, шен металл санна эр ду-кх. Цара и деши мел йолу хьалуш хилла, кхара и цхьа дӀаерза вай и малхехь къегаш, селло тухуш, цхьа вай уьш цецбуьйлуш. Царна и доккха хӀума хеташ хилла. Иза ду, ахь миччара хьаеачи побрякушка бай, ахь хӀора моцаза йоьду цига дӀахьуш, схьаюхуш еличи, цо хӀун до? И юккъе поклонничество, цигара хьаеаниг еза хеташ, а китайцаш мел беза хила беза и побрякушкаш еш болу. И завод мел еза хила еза и еш волу. И хазяин мел чӀогӀа веза стаг хила везаш ву, хӀокху и еза погребушкаш еш волу. И еш волу стаг мел доккха гӀуллакх деш хила везаш ву, и погремушкаш еш волу дуй, побрякушкаш, погремушкаш и ду-кх вай цунах. И еш верг мел доккха гӀуллакх деш ву бусулба динан. И китайц ву, и завод елха, фабрика елха, цех елахь, и еш волу ба, и мел доккха гӀуллакх деш ву бусулба динан, ойла еш. Эццал еза хӀумаш еш дуй, вели со. Цара царна ламаз де куш деш ду китайцаш. И побрякушкаш а ма боху, иза еш ю. До Къуръан дуй, Къуръан дуй до, та кӀолам садам тӀе а Ӏочу. И чохь ю, хӀун гӀазкхи мотт, хӀун беза английский мотт, нохчий бац пока, и меттанаш дуьйча, и Къуръан догӀун цара деш, китайчу да дойа, хьадоуьйтуш ду оптом. ТӀаккха юха цигахь хьуна уже хьадухкуш ду, уьш дац, кхетий хьо? Иштта и бакъ ду, амма бахара, иштта да ду иза дуй. Но адамо ойла ца йо кхара, муха ду, цигара еана хилча, именно цигара еана хилча олий дац, цхьа кхин ойла а ца еш, и дош хьалха а доккхий, и дош дуй, цигара еана аьлла. На самом деле, Китайра хьайогӀуш оптом хӀума ю, и массо а хӀума. Цхьа вукхана хӀума яц ца хаьа. Хьажал, со цхьа мысли чекхъяьккхинчу вара со хьалха дӀаволавелла. ТӀаьхьа-тӀаьхьа чӀогӀа хӀума халахетта суна. Аша тхо видео чу хьоьжуш, и церан тигаре бац, уьш вай до цхьа ца бо белхаш цхьа стройкаш тӀехь, вай цхьа до цхьа шабашки йохуш хьалха цхьа нах лела иштта къахьоьгуш, дӀадуьгуш, схьадуьгуш, вай лелийна ду-кх вай. Сибрехь бай сан. ТӀаккха уьш халкъ буьйраш сецча, массо а агӀор дац, зударшна тӀера ахчанаш кхуьйсуш, дӀаса лелаш ду уьш. ТӀаккха хӀинца ойла йо сан, аса, Сусанчо иштта хьажий цӀа а вахана, ахчанаш дӀакхоьхьуш, дӀакхоьхьуш, шайн нефть доцург дац. Цундела хьерабевллаш, белхаш беш ба бац, дац. А до, и церан каба цӀандеш беш бац, и до цхьа хиш дӀадохуш цхьа швабарш, оьций бойда лелаш. Ахь просто киснара ахча хьадаьккхинчана тӀебетта лахьонаш дац, уьш гуш хуьлу. А хӀокхунна аса кховдийна специально доцу гостиницехь вара. Ваша а ца вашара, Ӏарбо ахча хьаэца. ДӀакхийдо ас, хьаэца, хьаэца боху, шен тоьаш долу. Цуьнгахь, цундела уьш халха буьйлуш, ца къуьйлуш, бохкуш бу, Вай кхин адамаш царна дӀакхоьхьуш ду, цара вай дийцинчунна тӀехь хьадохуш ду вай. Вай бакъдерг дуьйцуш ца хилча стаг, суна ца хӀун стаг ву, дуй. Цара дийцинчунна тӀехь хьадаьхкина вай, хьадохуш ду вай. ТӀаккха изначально со эцце дӀа хӀунда ваханера, и малик деанчу хенахь цо хӀунда ца элира аьлла. Юха вайна чу догӀучу хенахь, второй агӀор хьаьжча, вайна чу догӀучу хенахь муха деана, вайна муха деана, вайга дийца цхьаъ дуьйцу, вайн хуьлуш ма дай вайн тӀехь, лела кхидо вайн тӀехь дац, именно вайн нахана тӀехь. Цхьа хаза дийца а дуьйцу, кӀелхула, билан, и капкан хуьлу-кх вайн постоянно. ХӀокху хьажалахь кхин цхьа момент ю цигахь. КӀелхула лелаш шовданаш хир ду боху, охьайоккхуш рикаш. КӀелхула муха лелар ду рика? Я не понял. Хьо чу муха йоккхур ву, чуьра хьала муха йоккхур ву? Как это понять дуй? Тоже непонятно, да, ца? Действительно, дуй, хьо кего волавелча дац, хьо баккъал деша а доьшуш, не молланашка ладоьгӀуш, айхьа деша а доьшуш, хьо Ӏаж волавелча, невозможно хӀума ду. ХӀинца цхьа масал дала до, цара дуьйцуш дерг ду-кх, до пайхамар заман чохь цхьа накъоста сиха дӀавоьдуш хилла, хьо хӀунда воьду сиха дӀа, цо аьлла, ша, бераш самадовлий дӀавоьдуш ву ша, шен лулахочун, пальмаш ду, тӀаккха шен агӀора иштта хьадеана генаш ду цуьнан, юха уьш охьа бераш ю, ша цӀа багара хьаяьккхинера шен беран, боху цо жимачу беран. Цаьрга ца яийта, самабовлий уьш хьалахьийна, дӀакхийса воллу ша аьлла. ТӀаккха пайхамарс элира боху, цхьа вуй хьуна, дохка аьлча, вукхо духкуш ца хилла и дитта. ХӀуъа дичи, тӀаккха, Абу-Бакарс ша делча, иттанна боху, цунна ца хаьа цифра моццал ду, цхьа дитта и ду, а важнаш цунна дуьхьал моццал луш ду, цунна ца хаьа цифраш, дага ца догӀу суна. Короче, ша ло хьуна аьлла цо, тӀаккха юха дика ду аьлла, и стага, цуьнан дуьхкина багӀий вукхо цхьа сад елла-кх шен, цхьа сад хилла цуьнан, и сад йогӀуна, оццахь и дитташ хьадо хьуна аьлла. Ткъа важа дӀавоьдуш хилла боху, о, нормально ду хӀара-м, всё равно дитташ шен кертахь ду, генаш охьадахана далахь, ша, всё равно царна хӀумма кхача а ца кхочуш, цара хьан вуьйцуш ву-кх иштта, цара вуьйцуш ву иштта. ХӀумма кхача а ца кхочуьйтуш, шайна чу хьокхур ю бохуш, шен зудчуьнга и кхаъ дӀабахьа воьдучу дахьа, цӀа вахча, и дитта хьала а даьлла, вукхе беша дӀадоьхна боху ша-ша. Ну, цара илас дӀадоьхна боху, цара АллахӀ олу, и цо дӀадоьхна боху. ТӀаккха, в общем, хьекъал тӀаьхьа ца кхуьуш хӀумаш ду, да, дац цига дӀаваханчунна хила ца хуьлу, иза латта олу елчана. Даже цхьаболчарна цхьаьна хаа ца хаьа, хӀун дуьйцу, хотя метта охьаязйина дуй, но царна хаа ца хаьа, хӀун дуьйцу, цхьаверг вела а воьлу дац. Иштта ситуацеш шу цигахь еш ду. Адамо, ойла еза, муьлхха хӀума ша дехча, хӀун боху те цо, хӀун ца боху те цо, аьлла дуй. А не так дона, шига хьааьлларг, шига хьааьллачунна тӀехь хьераваьлла санна дӀа ца гӀерташ ду. Школа экзамен хуьлу-кх, экзамен хуьлу-кх, ну, школехь соответственно учитель хуьлу, хӀоттийна. Эцу учитело хьоьху. Ученикаш ца хьоьху. Учитело хьоьху. Учитель цхьа урок елла дӀа а воьдий, кхидӀа и дӀавоьду, ученикаш хьоьхуш бац кхидӀа. Учитело хьоьхуш ду. Дин да ваийтина волха учитело урок ло. Ученикаш ца ло. Тем более ученикаш вовшийн лета а леташ, со вуй учитель вовшийн байа а бойуш дуй, ахь ши итт хуьлий, сун итт хуьлий. Ахь цунна кхо нос просто йийр йолуш делахь, эцу ученике ахь цунна Ӏамийна хила дезаш ду. Ахь со хьо Делан къахетаме волх, со дуьнен чу кхоьллина, ахь суна къахетам беш, ахь суна хӀун де, ахь суна даийтина, дера ца даийтина-кх, суна-м ца даийтина. Хица хьакхаьчча-кх вайна динехь дерг, бакъдерг делахь бан иза, и бакъдоций-м хууш вац, 90-й годашкахь ду-кх аша хӀинца окхаьрга ладоьгӀуш ма-дарра дина хьакхаьчча вайна. Вахь дукха нах бала ма балийтина, ма-дарра дина ца даийтуш. ХӀара-м дин яцарг гуш ю вайна. Хьо хӀун спрос ян волу, ахь даийтина а ца хилча? Ахь хьаьнгахула хьакхаьчийнера? Хьо спрос ян гӀерташ нахана. Цхьа а цхьа ответаш дац-кх. Слышу звон, только не знаю, где он. Хабарш ду, а ответов-то нету. Ардо Султан Панкисина мух тоьлла, толла ар цунна, пич боьттина тола лаьа цунна. Цунна тола лууш ву, цунна кхин цхьа бала а бац цунна. Лишь бы победить, пич боьттича мега цунна, и дин, дег, до, цег мел вег. Цхьаволу стаг проиграть дан реза хир ву, харц ца ле. ХӀунда аьлча хьо харц дийча хьуна тӀаьхьа тухур ду. А хӀокхарна пич боьттина тола лаьа. Суна достойно проиграть дар волу, пайда боцуш ца волуш, хӀара ду-кх ма-дарра. Аьлла дуй, ас ма-дарра алара, проиграть дийр ду-кх, пайда боцуш ца вала, пич ца боьтту. ХӀокхарна тола пич боьттина, мух боьттина тола лаьа кхарна. ТӀаккха хӀун дина хуьлу шу, шу тола лууш ду, шуна цхьа дуй, цхьа цӀена некъаца дац-кх шу. Мух тоьлла тола лаьа кхарна.